There's something in the air. Something that tells me a new case is brewing. สวัสดีครับเพื่อนๆผมนาเดชนะครับวันนี้พี่เดชก็อยู่กับเกม Genshin Impact ใน ID หลักของเราอีกครั้งนึงแล้วนะครับเราเล่นกันอยู่บนแพลตฟอร์ม PlayStation 5 นะครับก็เรียกว่าเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นตัวกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์นะครับที่เป็นเกาะแอปเปิลนะพี่เดชชอบเรียกว่าเกาะสวรรค์นะครับก็มาเป็นรอบที่2แล้วนะครับก็จะได้รู้สักทีว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็มาพร้อมกับแพทช์ 2.8 นี่เองนะครับโอเคไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเนื้อเรื่องและกิจกรรมเนี่ยเปิดครบหรือยังนะพี่เดชเดาว่าน่าจะยังเปิดไม่หมดนะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขอเช็คอะไรสำคัญก่อนนะครับเคลียร์สำรวจเอาล่ะจริงๆมันจะยังเคลียร์สำรวจไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าอีเวนต์ตัวกิจกรรมนี้มันจะสตาร์ทเมื่อเราคุยกับแคทเธอรีนเมืองมอนสเตดนะครับนี่เราดูที่ตรงนี้ได้มันคืออันนี้นะครับบทกวีคิมหันกับการเดินทางณทะเลอันแสนไกลกิจกรรมหลักเลยแล้วก็เรียกว่าให้เวลากันเรียกว่า40วันเลยนะก็เนี่ยตอนนี้เหลือ38วันละก็ยาวเต็มแพทหนึ่งมันจะประมาณ6สัปดาห์ใช่ไหมครับก็ประมาณ40กว่าวันนะครับก็เนี่ยยาว40กว่าวันมาคู่กับกิจกรรมเก็บหอยนะครับเก็บหอยสังคราวนี้เก็บคราวที่แล้วได้สกินบาบาร่าคราวนี้ได้สกินหรือว่าคอสตูมของฟิเชลนะครับสวยน่ารักสมกับเป็นเจ้าหญิงแห่งรัตติการจริงๆนะก็อันนี้ก็ต้องมาเก็บหอยกันเพื่อมาแลกนะครับสกินก็ถ้าใครไม่ได้แลกมาไม่ทันอนาคตสกินนี้เขาจะขายในร้านนะครับก็ซื้อได้แต่จะต้องซื้อทำไมถ้าเราเล่นแล้วเราก็แลกฟรีกันได้นะครับสำหรับกิจกรรมหลักตัวเกาะเนี่ยก็จะมีมงกุฎอย่างนี้สำคัญมากก็อย่าลืมมาเล่นเพื่อรับมงกุฎกันนะครับจะไม่อยากเล่นจนทั้งหมดก็เล่นเอามงกุฎให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็พรีมเจมอีกเช่นเคยโอเคเนี่ยครับไปยังเควสก็จะมาอันนี้ครับกลับมาอีกครั้งวันหยุดใน Golden Apple อาคิพิลาโกบทกวีคิมหันกับการเดินทางณทะเลแสนไกลหนึ่งนะครับนี่เริ่มต้นไปที่กิลด์นักผจญภัยแห่งมอนสเตดเราจะไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับปะTraveler, it so happens that a friend of yours asked me to pass on a message when I saw you. Someone left a message for us? Who could it be? My beloved retainer, have you noticed that silver thread of which fate is woven, now twisting and twining itself around you? The Aug Deva Ertelung does... ได้ยินคีย์เวิร์ดแล้วนะ Does... F Deva Ertelung Phantasmus will be watching you คือประโยคนี้เอาจริงๆนะครับมันคือประโยคแบบเบียวๆของน้องฟิเชลนั่นแหละนะครับนี่เขาบอกข้ารับใช้ที่รักหวังว่าเจ้าจะสังเกตเห็นว่าได้เงินที่ถักทอโชคชะตากำลังพันเกี่ยวเจ้าอยู่ดวงตาแห่งสัพเพมายาจะเฝ้ามองเจ้า ประโยคเป็นจดหมายจากฟิเชลนั่นแหละนะเป็นคำขอจากฟิเชลมาถึงเรานะ Apologies. This message is unusually difficult to recite. Would you like to hear more? Definitely sounds like Fischl's note. What should we do? นี่ฟังดูก็รู้ว่าเป็นข้อความจากฟิเชลเห็นไหมครับไพมอนก็ยังรู้เลยฉันอยากฟังให้จบอ่ะ We'll be watching you as you step into the glorious castle of the Immer Knockreich. Come to me at once. Swear an oath to me in my blessed name.And we shall journey together to the depths of the world. บอกจงรีบมาพบข้าแล้วก็ไปมุ่งหน้าสู่ส่วนลึกของโลกไปด้วยกัน Anyway, to summarize, Miss Fischl asked me to ask you to go to the plaza in front of the cathedral. Please meet her there when you have the time. She said that she will be waiting for you. Oh, Fischl. Such a mystifying message for such a plain and simple request. คือจริงๆอ่ะก็แค่บอกว่าอยากเจอเรานะครับให้เราไปพบที่จัตุรัสนะครับหน้าวิหารหน้าแคทีดรัลก็แค่นั้นแหละนะแต่สำหรับฟิเชลก็ต้องมีประโยคที่บอกมาแบบซับซ้อนนะครับ If Fischl's expecting us, then let's not keep her waiting. Let's head towards the cathedral plaza. ไพมอนน่ารักนะครับไพมอนน่ารักจังเลย
ขอปีนเลยแล้วกันนะตัดไม้ไม่ได้นะครับต่อยไม้ต่อยไปก็ไม่ได้ไม้นะครับเอ้าติดธงนี่ไงนั่นไงโมนาก็อยู่ด้วย The folk songs here are all so wise. There she is! And Mona, too! Oh. Welcome, welcome, most loyal attendants of the Prinzessin. ฟิเชลนะครับเพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยคือเราฟิเชลเนี่ยปรากฏตัวมาในอีเวนต์แรกอีเวนต์ดาวตกเป็นอีเวนต์ที่พี่เดชเนี่ยมาเล่นไม่ทันนะดังนั้นเนี่ยมันเลยเหมือนกับเกมมันจะจำว่าเราเนี่ยในเนื้อเรื่องเนี่ยเรายังไม่เคยเจอฟิเชลจริงๆพี่เดชว่าระหว่างทางที่เราเล่นมา2ปีเราเคยเจอเขานะแต่ว่าอันนี้มันอาจจะเพราะว่าเราไม่ได้เล่นอีเวนต์แรกนะครับพี่เดชคิดว่าไงนะก็เลยขึ้นเนี่ยหน้าแนะนำแบบนี้มันมักจะขึ้นมาตอนที่เราเจอตัวละครที่แบบเรายังไม่เคยเจอมาก่อน Which one is it? Retainer or attendant? Make up your mind. My apologies. Main Fräulein tends to use exaggerated expressions when she's in good spirits. Hey, Fischl! You were looking for us, right? Sounds like the fun started without us. What's got you in such a good mood? ไม่เจอกันนานเลยนะ So, the whisper of eternal night summons you back to my side. Splendid. What a blessed reunion. A boon from beyond the eventide. Come, partake of this joy with me, my subjects. เรียกเราว่า my subject เลยนะเราเป็นวัตถุหรือไงกัน Traveler, Paimon, it's a pleasure to see you again. Main Fräulein and I extend to you our most sincere greetings. Paimon wants to say a proper hello too, but Paimon has no idea how to, partake. A normal person in this situation would simply say, "Hi, traveler, how have you been?" ขอบใจนะก็สบายดีแหละ The traveler and I are like intertwined stars in the vast galaxy. You of all people should very well know the fate foretold by this meeting. Precisely. Lady Magistus, please refrain from such unimaginative utterances. Lady ฉายาใหม่อีกแล้วเหรอ Lady Magistus has long since become a citizen of the ip.91. She has been serving as court archmage under one's command for some time now. That's just my surname. Don't mind that. This is so embarrassing. โมนาไม่รู้สึกแบบไม่อะไรอะเขาเรียก uncomfortable อะคือแบบน่าจะแบบไม่ค่อยโอเคกับการถูกเรียกแบบนี้เลยนะ You're here because Fischl asked Catherine to ask you to come, right? Indeed so, my archmage. Did even this appear in thy divination? Why, your powers are truly dangerous. Oh, for the love of... No, of course not. You told me yourself that you'd left a message with Catherine. Excuse me. Anyway, in my case, she practically beat the door down to get me to come along. Whatever she says, please don't be too astonished. Don't worry. We've been around the block. You can't faze us. Oh, faithful servants, one's homeland, the ip.91, which bears the darkest of all fates, draws near to this world once more. Stand with me in anticipation, for the glory of our kingdom is nigh. Wait, what? Indeed. Only one's most faithful envoys are fortunate enough to be privy to this great revelation. The ip.91 is near Mondstadt. เอเมนอกไครเขาบอกว่าเป็นดินแดนราตรีบริสุทธิ์คล้ายๆกับเหมือนกับเป็นอาณาจักรของฟิเชลเนี่ยได้มาเยือนโลกมนุษย์อีกครั้งแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเข้าใจแล้วจะรีบรายงานกอสวินเดี๋ยวนี้เลย No, please. That will be most unnecessary.
I know it sounds absurd, but there's actually something behind this, I promise. Basically, what official means is... Lady Magistus! All right. Honestly, look at me. A genius astrologist forced into a juvenile role-playing game. The truth is that yesterday, Her Highness encountered the Spark Knight Klee outside of the city. Both being of great fame, they recognized one another instantly, and it was already getting dark, so, in that spirit of great compassion and care for which she is known, Her Highness personally accompanied Klee back to Mondstadt. On the way, Her Highness relayed to Klee the story of her origins. Upon hearing the tragic tale of the fall of Her Highness's homeworld, the tender-hearted Spark Knight inquired, with tears welling up in her eyes. Oh no! Is the Imanok Reich really gone? Won't it grow back? ออสมันมีส่วนช่วยเล่าด้วย Oh, mortal, your sovereign's heart is touched by thy sincerity and sympathy. But nay, the Imanok Reich is an everlasting realm, and one day, it shall make its reappearance. Really? So how do we make your homeland grow back again? Oh, please tell me. Please. อ๋ออันนี้ออสมันเล่นเป็นคลีนะ Since you inquire so earnestly, give unto me a tranquil haven, promise me eternal admiration, lend me both time and wind, and one shall revive one's homeworld. Could you cut the reenactment and just get to the point? ไม่ต้องเล่าเป็นนิทานก็ได้บอกใจความมาเลย In short, Klee gave Fischl an island to serve as the promised land where the Imanok Reich will appear. I didn't believe it either at first, but then I saw this letter. มีจดหมายลึกลับถึงราชินีดินแดนแห่งลาตีบริสุทธิ์ผู้สูงศักดิ์ฉันคือแม่มดอมตะที่เดินทางข้ามภูเขาและแม่น้ำของเทแวตขออภัยที่เขียนจดหมายมาโดยพลการเนื่องจากฉันได้ยินลูกสาวตัวน้อยเล่าว่าประเทศอันยิ่งใหญ่ของท่านกำลังจะล่มสลายและท่านกำลังมองหาหนทางที่จะฟื้นฟูมันเหนือท้องทะเลไกลโพ้นจากที่แห่งนี้มีเกาะ Golden Apple Archipelago แห่งหนึ่งอยู่คงจะดีไม่น้อยหากดินแดนที่ไร้เจ้าของแห่งนี้จะสามารถช่วยแผนการฟื้นฟูดินแดนแห่งลาตีบริสุทธิ์ได้บ้างโอเคเข้าใจละจดหมายลึกลับนี้มาจากแม่น้องคลีแน่นอนนะฮะแล้วเขาก็เขียนในภาษาที่พิเชลชอบเพราะเขาก็น่าจะรู้จักพิเชลเป็นอย่างดีก็เลยเหมือนจะชวนไปเที่ยวเกาะแอปเปิลแหละนะครับก็แบบเนี่ยมาฟื้นฟูดินแดนแห่งลาตีบริสุทธิ์ของท่านไหมอะไรเงี้ยคือดูเป็นตุเป็นตะกันนะครับแต่ก็สนุกดีนะ Providence has gifted Main Fräulein with an excellent opportunity. Esteemed traveler, as Main Fräulein's cherished retainer, you deserve to bear witness to this grand moment with us. This island looks kind of familiar. Traveler, curtail thy umming and awing at once. The throne of the Imanok Reich calls for me. Come, be my blade, clear the way, and witness what is to come. เขาชวนเราไปเกาะนั่นแหละนะฮะ I think she just wants to invite you along to the island with her. That being said, I have a feeling that I'll be better off not performing any divination where that island's concerned. Huh? Why not? Klee is involved in this, which means her mother is probably involved, which means that old hag is involved. Thanks, but no thanks. ด้านโมนาบอกน่าสนใจนะครับเขาบอกว่าเขาพยายามจะไม่ทำนายเรื่องเกี่ยวกับเกาะนั้นเพราะว่าถ้ามันเกี่ยวกับคลีมันก็น่าจะเกี่ยวกับแม่ของเธอด้วยก็เท่ากับว่าเกี่ยวข้องกับยายแก่ด้วยแสดงว่ายายแก่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแม่คลีแต่หมายถึงใครกันนะเนี่ยโมนาก็เลยบอกฉันไม่อยากยุ่งด้วยหรอกเจ้าหญิงอยากฉันทำอะไรเหรอ You who have traveled to the farthest reaches of the world, fathom the celestial path of stardust in the palm of your hand, and witness raindrops converge and become one with the undercurrent of destiny. You, yes you, must chart the course that leads the way to the land promised to Main Fräulein by fate. Oh, Fischl doesn't know the way there. ฉันกะแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้นะ Since thou asketh for our help, Paimon can telleth you that we are good friends with the Spark Knight Klee, the guides of destiny. สังเกตไหมครับ
อยู่ดีๆหน้าเกมอ่ะก็บีบแคบลงมาเป็นไวด์สกรีนเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยก็แสดงว่าตอนนี้เขาพยายามจะสื่อว่าไพมอนกำลังแสดงบทบาทแบบเหมือนกำลังเล่นละครไปด้วยนะครับนี่เราเพื่อนซีของคลีอัศวินดอกไม้เพลิงนะไพมอนเธอ Come on, just play along. ให้เพลย์ลองใช่ไหมได้ฉันคือผู้เดียวที่สามารถข้ามทะเลแห่งดวงดาวนั้นได้นะ Behold, the Watcher, the Guide, the Weaver of Dreams, the Traveler. ตลกมากเลยโอเคเท่นะเบียวกันแบบเห็นปะเราอยู่ตรงกลางนะไพมอนกับโมนาอยู่สองข้างแบบโคตรเท่เลยก็จะเซนไต Excellent, most excellent. ฟิชเชลชอบมากหลังจากนั้นก็การแสดงท่ามกลางสายตาชาวเมืองมอนสแตดนานนับครึ่งชั่วโมง Traveler, since you say you know the way, we'll let you take us to the island. I mean, the promised land. อ๋อก็คือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็คือจะไปเกาะแอปเปิลประเด็นคือไม่รู้จะไปยังไงนะครับก็เลยมาพึ่งเรานั่นแหละนะฮะนั่นคือเรื่องราวนะฮะทีนี้ประเด็นคือพี่เด็กก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่าแล้วเรารู้เหรอคราวที่แล้วไปกับดาวาลินนี่ถ้าใครได้เล่นอีเวนต์เกาะแอปเปิลรอบแรกนะครับเวนติช่วยให้ดาวาลินแอร์ไลน์ไปส่งนะครับคราวนี้จะเป็นยังไงกันนะมาเลือกบทพูดก่อนดีกว่าเรายินดีรับใช้เจ้าหญิงอยู่แล้ว Good, fine, done. Right now, Lady Magistus needs to go home to pack her things and catch up on some sleep. Your Highness, your other distinguished selves, let's meet at the city gate at 9 o'clock tomorrow morning. Very well. Then it is settled. One blesses you with an undisturbed slumber, Lady Magistus. You too, traveler. Main Fräulein means to say, good night. See you all tomorrow. About darn time. Good night. นี่กูดไนท์กันแล้วเหรอเด็กสว่างอยู่เลยเนี่ยเขาบอกไปนอนพักกันก่อนเจอกันพรุ่งนี้ 9 โมงแยกย้ายแล้วจะพาไปยังไง Paimon's exhausted. You all have proper rules. How come Paimon has to be a clock on the wall in the royal palace? ทำไมเธอได้เล่นเป็นตัวละครแล้วฉันได้เล่นเป็นนาฬิกาบอกเวลาในวังขำจังเลย Cuckoo! It's 12 o'clock sharp in the Immernachtreich. ไพมอนเริ่มแสดงเป็นคนแรกไม่ใช่เหรอเธอนะดูตาอีเธอร์สิครับ Anyway, since those islands are a pretty mind-blowing place, why don't we get some people with mind-boggling ideas to help us out? ในเมื่อต้องไปเกาะลึกลับงั้นก็ต้องหาคนที่ดูมีความคิดแปลกประหลาดมาช่วยสิว่าไหมล่ะใครกันนะ Kaya's mind works in mysterious ways, but no one in Mondstadt has ideas that boggle the mind quite like ใครนะเขาบอกว่าถ้าพูดถึงความคิดแปลกประหลาดทั่วเมืองมอนสแตดถ้าไม่นับคายะแล้วก็เจ้านั่นก็มีความคิดบ้าบอที่สุดใครอะ a certain somebody who's definitely going to be in the tavern at this hour. Come on, let's go rope him into helping us. เวนติแน่เลยเวลานี้เจ้านั่นต้องอยู่ร้านเหล้าแง่ๆน่าจะเป็นเวนตินะครับไพมอนนี่เปิดแล้วครับเควสกลับมาอีกครั้งวันหยุดใน Golden Apple Archipelago ปะร้านเหล้าไปที่ Angel's Chair นะครับเมนฟรอยไลน์ชอบเสียงออสจังเลยเมนฟรอยไลน์ We're here, Tone Deaf Bard. นั่นไง เป๊ะซินหยานแล้วก็คาซึฮะWhat are they doing in Mondstadt? Well, look at that. You're really here. Come on, take a seat and join our delightful conversation. Wow, Traveler Paimon!
Speak of the devil, we were literally just talking about you. Truly a curious coincidence. Kazuha? Shinyan? What are you doing here in a Mondstadt tavern? And how'd you end up having to share a table with the tone-deaf bard? ชวนเดฟบาร์ Tone deaf bard? Now that's a fun stage name. It seems like you're a pretty well-known singer, fella. Though sadly not a rock and roll singer, or we could perform a duet. นี่นักดนตรีทั้งสองคนเลยนะเนี่ย So, you all know each other. My newfound friends are my old friends' friends from afar. How fantastic. เดี๋ยวนะ ไม่นึกถึงว่าทุกคนจะรู้จักกันเพื่อนใหม่ของฉันเป็นคนบ้านเดียวกันกับเพื่อนเก่าของฉันว้าวสุดยอดไปเลยงงหมายถึงเราใช่ไหม This is a rare opportunity indeed. Oh, we should form a poetry club and call it the Free Poet Society or something like that. อ๋อ นี่เขาบอกว่าชื่อว่าสมาคมบทกวีรักแสนอิสระคือถ้าคิดดูดีๆนะครับเวนติก็เหมือนเป็นตัวแทนมอนสเตดก็เป็นนักกวีซินหยานก็เป็นตัวแทนของหลี่เว่ยก็เป็นนักดนตรีแล้วก็คาซึฮะเป็นตัวแทนของอินาซึมะก็เป็นเหมือนนักกวีเหมือนกันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ของ3คนนี้นะครับน่าสนใจแทน3เมืองได้เลยนะเนี่ย Yeah, I felt like getting out and finding some new inspiration for my songwriting. Kazuha felt like going on a trip too, so we figured we'd travel together. Last month, Beto held a big booze-filled party called the Drink Till You Sink Championship, and she put me in charge of the music. And that's where I met Kazuha. ซินหยานเพิ่งรู้จักคาซึฮะนะฮะ Although Shinyan can come across as unruly at times, her musical understanding is highly nuanced and original. Safe to say, our shared appreciation for music struck a chord in us both. Oh, you can say that again. In Kazuha's hands, even a leaf becomes an instrument. That makes him an expert among my friends. คาซึฮะสามารถใช้ใบไม้เป็นเครื่องดนตรีได้เขาคือมือโปรอันดับหนึ่งในหมู่เพื่อนฉันเลยแหละ Starting from Liyue, we passed through Stone Gate and kept going till we came into Mondstadt. Then along the way, we saw this really awesome manor. It was something else. Oh yeah, we know the one. Our friend owns that place. คฤหาสน์ใหญ่ๆเหรอดอนเบเนอรี่มั้ง Really? Y'all sure have a lot of friends. Well, whoever it is that lives in that fine place must be really loving life, huh? Guess so. Similar souls tend to attract each other. Traveler in Paimon, you must have exceptional taste, just like that friend of yours. Wow, you're too nice. Unlike some people who only ever seem to poke fun at Paimon. By the way, do you know anything about the Iridescence tour? It's supposed to be huge. Rumor has it that all 7 nations of Teyvat are gonna be involved. Iridescent Tour น่าจะเป็นงานดนตรีที่แบบงานดนตรีแบบอินเตอร์นะทั้ง7ประเทศของเทแวตไม่รู้จักนะ Well, so far it's mostly just empty promises. Anyway, it's supposed to be a music festival. The organizer really did a number on me last time. They canceled on me. But I hear that they're still active. I'd love to give the festival another shot. But wouldn't you know it? The plans fell through again. How can they mess up this bad twice in a row? Music is all about inspiration. Maybe the organizers canceled the show because theirs dried up. But fear not, weary travelers, for your journey was not in vain. It has, after all, brought you here, to me, to the Temple of Music. Your Temple of Music must have more than just good tunes. You're a bard, ain't ya? A song's gotta have a good story or it doesn't make the cut, right? แอบกิน Exactly. You understand the meaning of being a bard so well. To express my gratitude, I will even share one of these stories with you. Oh, you're a funny fella. Are all bards like you? I've met many bards during my travels, but none of them are as entertaining as you. I'm sure it all comes down to the richness of my imagination and, by extension, the poverty of theirs. มันติดจะเล่า And อะไร on ให้ that ฟัง note, here is a fantastical tale that is sure to delight you all.
Legends tell of an emerald isle in the middle of the ocean. There, the Dodo King and his people live a blissful existence. When a Dodoko is born, it dives into the water. Some learn to swim. Others are carried away by the waves, all the way to Mondstadt, where they befriend the children there. One Dodoko made a new friend in Mondstadt, the little Spark Knight. But the Dodo King did not approve. He demanded that the little knight come to the island and prove herself to him. So the little knight, together with her most important friend in the world, braved the wind and waves, finally reaching the middle of the ocean. But Dodo King was not there. Dodo King had lied. There was no trial by fire or interrogation. The little knight's mother, who was a mage, had built an entire summer city there as a gift to her daughter. Summer is the season of love. It is the time for freedom and fun. So everyone, please sing, dance, and enjoy yourselves here. คนลุกขึ้นมาฟังกัน The end. นี่คือ เหมือนเป็นการรีแคปอีเวนต์เกาะแอปเปิลภาค 1เลยครับก็คือเนี่ยที่เบนติเล่าตรงนี้นี่เองว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เป็นการเล่าแบบกระชับสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งมาเล่นแล้วก็ไม่ได้เล่นเกาะแอปเปิลคราวที่แล้วนะครับก็จะได้รู้เรื่องจากตรงนี้แหละสิ่งที่เบนติเล่าคือเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นแหละนะครับอ๋อฉันจะถามเรื่องเกาะอยู่พอดีเขาก็พูดขึ้นมาซะก่อน How interesting. I now have the urge to visit that island myself. คาซิฮะ Thing about traveling. บอกว่าอยากไปเกาะนั้นเหมือนกัน Better to leave when the mood takes you and go where the heart leads. I'm glad you liked it. Well, there's wine on the table, and I have stories to tell. Seems like fate is feeling kind today. Here's to music. Come on, traveler. Don't worry, if you don't like wine, there's juice as well. In that case, I'll have a glass of juice. This one. รู้อีกทีก็มีคนดื่มจนเมาคาซึฮะเหรอโอ้โหสลบไปแล้ว Oh no! Kazuha! Uh-oh, this fella's drunk. But, wasn't he drinking fruit juice? More. คาซึฮะเมาน่ารักจังเลยนะครับดูสิ น่ารักดีนะ Oops, I think I accidentally placed some fruity cocktails out there. My bad. เขาบอกว่าคาซึฮะกินน้ำผลไม้ไม่ใช่เหรอทำไมถึงเมาล่ะเบนตีบอกว่าบังเอิญฉันวางมันเป็นค็อกเทลนะน้ำผลไม้ที่ผสมแอลกอฮอล์นะ Seriously? Anyway, guess it's time to talk about business after all that drinking. You came here because you need my help, I presume? Oh yeah, that's a good point. We didn't come here to drink. เบนตีเราไปคุยที่เงียบๆกันเถอะไปที่ชั้น2ร้านเหล้าเพื่อคุยกับเบนติคาซึฮะเมาไปแล้วนะฮะแต่เมาแล้วน่ารักจังเลย Look where we are. Yup, I can sense that you're about to tell me something very interesting. เราเล่าเรื่องKlee gave a special gift from her mother to an adventurer friend? Oh, she's such a kind-hearted child. มอบให้นักผจญภัย As I'm sure you've already guessed, that letter is most definitely written by Alice. Yeah, that's so. Speaking of, guess which two people I ran into on my way to the tavern today? Master Jean? Or Lisa? A mother and daughter, both with long elf ears and the most amazingly adorable personalities. เบนตีบอกว่ารู้ไหมระหว่างไปร้านเหล้าเนี่ยวันนี้ฉันได้เจอคน2คนด้วยแหละให้เราเดานะครับแล้วคนที่เบนตีเจอคือแม่ลูกคู่หนึ่งพวกเธอมีหูเอลฟ์ทั้งคู่เลย
มีนิสัยน่ารักสุดๆด้วยก็แสดงว่าเวนติเจออลิสแล้วก็น้องคลีและเรื่องที่2ที่เรารู้คือหูของน้องคลีเนี่ยในเกมแปลว่าหูเอลฟ์แสดงว่าทั้งคู่มีเชื้อสายเอลฟ์สินะไม่ใช่กอบลินอะไรแบบนี้นะครับที่เราเคยเดาว่าตกลงน้องคลีเป็นเผ่าอะไรดูจากหูก็แสดงว่าเป็นเผ่าเอลฟ์สินะน่ารักจริงๆเลย Alice and Clee? Ding ding ding! Correct answer! ว้าวตัวละครลับนะครับที่เกมไม่ให้เราเจอนะฮะ The unaging mage was taking her teeny tiny knight on a vacation, and I happened to run into them. As a friendly greeting, the mysterious woman gave me a gift. She also said that if I meet any fun friends, I should share this gift with them. So now it's yours to keep. อลิสบอกว่าน้องวินติบอกว่าเจออลิสให้ของขวัญมาแล้วก็บอกว่าถ้าเธอเจอเพื่อนที่น่าสนใจแบ่งของขวัญให้เขาได้เวนติก็เลยจะแบ่งให้เรางั้นเหรออะไรอ่ะ เอ๋ Minus the fuse, so don't worry, it's not going to explode. Come on, take it. This way we can talk to each other just like this, even when we're apart. อ๋อเหมือนเป็นวอลกี้ทอกกี้เขาบอกว่ามันไม่ระเบิดแล้วล่ะแต่ว่าเมื่อเราอยู่คนละที่ก็จะสามารถคุยกันได้มีของเจ๋งๆแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย It's called a Dodo communication device, and it allows people to stay in touch over vast distances. However, you can't just use it anytime you want, and there's also a limit on the number of times you can use it. That's why it's currently only available to a certain select few. แล้วทำไมต้องใช้อันนี้ด้วยล่ะมันเหมือนเป็นวอลกี้ทอกกี้นะครับเนี่ยเป็นเครื่องมือสื่อสารโดโดโกะ I heard that the inspiration for this comes from another world. Alice is always full of surprises. นี่ว่ากันว่าแรงบันดาลใจในการประดิษฐ์นี่มาจากต่างโลกคือต่างโลกเนี่ยน่าจะหมายถึงโลกเราพี่เดชว่านะครับน่าจะหมายถึงโลกมนุษย์นี่แหละนะครับก็เขาในเกมเรียกว่าต่างโลกก็คือโลกเราเพราะเราจะมีโทรศัพท์ไงเราก็บอกสมกับที่เป็นคุณอลิสประเด็นคืออลิสจะต้องแบบเรียกว่ามัลติเวิร์สหรือว่ารู้จักโลกเราหรือเคยไปต่างโลกแน่อลิสนี่ก็เรียกว่าเป็นตัวละครแบบที่น่าสนใจจริงๆเลยนะครับว่าเรื่องราวของเธอเป็นยังไงไม่งั้นเธอจะประดิษฐ์อะไรที่เหมือนโทรศัพท์แบบนี้ได้ยังไง She and Clee asked me to tell you. Please take this with you when you depart for the island. No, wait, the promised land with your friends. And have fun. อ๋อแม่ของคลีแล้วก็คลีบอกฝากฉันมาบอกกับเธอว่าให้พกไอ้สิ่งนี้ไปยังเกาะด้วย Don't worry about how to get there. The organizers of this vacation have made arrangements. Turn right after you exit the city gates, and you'll see something that will make you very happy. อันนี้แหละที่เราอยากรู้นะครับส่วนวิธีจะไปเกาะไม่ต้องห่วงนักวางแผนวันหยุดน่าจะหมายถึงอลิสนะครับได้เตรียมการไว้แล้วหลังจากออกจากประตูเมืองให้ข้ามสะพานแล้วเลี้ยวขวาเธอจะเห็นสิ่งที่จะพาไปพบกับความสุข Sounds like the two of you are in cahoots over this. Of course not. Is that really the sort of person you think I am? Traveler, you're my friend. And as your friend, I just want to give you something that'll make you happy. How can you think this of me? เข้าใจแล้วล่ะฉันไปก็ได้ Fair enough. The tone-deaf bard does like to joke around, but he's still one of our best friends. Besides, a vacation sounds great. Actually, Kazuha and Shinyan seemed pretty interested in coming on this trip too. Let's ask them if they want to join us. Ah, you're back. Poor Kazuha's still out for the count. Seems like he can't handle alcohol so well. Shinyan, do you want to come to the islands with us? Adventure. Can't. Huh? He doesn't want to go anymore. He seemed really interested just a moment ago. Can't miss อ๋อ the adventure. ตอนแรกได้ยินคาตาพูดเหมือนแบบละเมอออกมาผจญภัยไปไม่ได้นะแต่ไม่ใช่ไม่ไปนะไม่ได้คือห้ามพลาด Kazuha might act mature, but deep down he's just another youngster eager for new experiences. That must be why he didn't think anything of the fruit juice earlier. Well, all the more reason for you to join the island trip. You know, a lot of people have praised the beautiful scenery there. Even bards. Okay, sounds like a plan.
How do we get there? Someone's got it covered, apparently. There'll be a few others joining us on this trip, and we're meeting at the city gate tomorrow morning. We'll wait for you. เดี๋ยวนัดเจอพรุ่งนี้เช้าแล้วไปด้วยกันเลยโอเคงั้นคนที่จะไปเกาะก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นในภาพทีเซอร์นะครับก็จะถ้ารวมเรากับไพมอนก็จะมี6คนก็คือโมนากับฟิเชลคาซึฮะกับซินหยานเรากับไพมอนว้าวน่าตื่นเต้นจังเลยออกไปเที่ยวกันไปเที่ยวเหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนเลยนะไปเที่ยวกันเป็นกลุ่มที่เกาะนะครับคาซึฮะตื่นสิเราจะไปเที่ยวกันแล้วยังหลับตาอยู่เลย Oh yeah, they don't know official yet, do they? Okay, so here's the deal. There's a princess from a faraway land and her retinue, who are also coming on this trip. Huh? Paimon, don't get me wrong. I'm just asking to make sure. But from the way you're plugging this trip so hard, did the Iridescence Tour folks put you up to this? สงสัยว่าเราเกี่ยวกับ Iridescence Tour ไม่เกี่ยว After all, canceling the Iridescence Tour after people already made the trip, that's kind of the same thing as tricking people into going traveling, ain't it? Ugh, why won't anyone believe Paimon? Don't worry about that for now. You'll all have the chance to get acquainted with each other tomorrow morning. Whether you're a princess, a retainer, a talking raven, a samurai, or a musician, you're all VIP guests of the island on your summer vacation. And that's what counts, right? ทุกคนต่างเป็นแขกของเกาะฤดูร้อน I'm sure looking forward to it. เวนตี้นายจะไปด้วยไหมล่ะ I'll have to pass. I have some work to take care of. ฉันมีงานต้องทำช่วงนี้เหรอ You serious? The tone-deaf bard actually has plans to do some work? I promised a young lady with cat ears and a cattail that I'd sing at her tavern to boost business and beat the competition. Ah, yes, the competition being this place, which has six-fingered Jose. อ๋อฉันรับปากสาวน้อยที่มีหูแมวและหางแมวไว้ว่าจะไปร้องเพลงเรียกลูกค้าให้ร้านเหล้าของเธอเพื่อเอาชนะคู่แข่งเป็นร้านที่ Six Finger Jose ทำงานอยู่มันก็ที่นี่ไม่ใช่หรอ Aren't you allergic to cats? Yup, I can always sing on their roof. She told me that as long as their sales surpass their competitor, there's a whole month's worth of wine in it for me. Oh, what a fine employment opportunity. Virtually tailor-made for me. หูแมวหางแมวน่าจะหมายถึงเดียวหน้าแหละนะครับแล้วก็เวนตี้จะไปช่วยเดียวหน้านะครับก็บอกถ้าช่วยชนะได้เนี่ยก็จะเลี้ยงเหล้าฟรีเดือนหนึ่งเลยเวนตี้จะพลาดได้ยังไงล่ะ So have fun and don't worry about me. I feel like this summer is going to be a very interesting one. คือเพราะจริงๆจะบอกว่าอิโรโดริเฟสติวัลคราวที่แล้วก็เวนตี้ก็เพิ่งไปเที่ยวอินาซึมะมาดังนั้นอีเวนต์นี้ก็ต้องให้ตัวละครอื่นไปบ้างนะถ้าเวนตี้จะไปอีกก็หลายรอบใช่ไหมครับน่าจะจบเนื้อเรื่องนะรอถึงเช้าวันถัดไปพี่เนว่าออกจากร้านเหล้าก็อย่าง Six Finger Jose ก็คือร้านนี้ไม่ใช่หรอก็น่าจะหมายถึงร้านเหล้าเดียวหน้าแข่งกับร้านเหล้าดีลุกนั่นแหละปรับเวลากัน8 โมงพรุ่งนี้ไปที่ประตูเมืองนี่ไงมารอกัน Today is the day of one's reckoning with fate, as foretold by the night sky. Humiliation suffered in the past, the shame we have carried all these years. One bids you adieu, for today it is time for... Mein Fräulein, if I may be so bold, that final phrase did not sound like one of your own. Of course it wasn't. I just overheard it from someone in the city. I mean, thy prinzessin is merely drawing on the wisest and courageous saying she has heard in the land to signify the importance of this day. Let me see. Huh, it really is someone else's catchphrase. เป็นคำพูดติดปากของใครกันเนี่ย Oh, you're here early. มากันครบเลย Hi.
brought with you? Oh, allow Paimon to introduce to you a fabled wandering swordsman of Inazuma and an enchanting musical talent of Liyue. Hey, I'm Xinyan from Liyue. I like rock and roll, sunny days, and good times. You must be the princess Paimon told us about. You sure do look the part. I hear you're from a faraway land. It's an honor to be in the company of dignitaries. And this lady over here, my family tells me that only the wisest scholars wear pointed hats like this one. Guessing that applies to you too? โอ้ดูเหมือนซินหยานจะเข้ากับฟิเชลแล้วก็โมนาได้อย่างดีเลยนะ Oh, I like her. She can stay. ตาแหลมไม่เบา Xinyan, your gaze pierces the dark veil of night to arrive at the truth beyond. I am in need of one such as yourself. Very well. You shall be one's musician laureate. ซินหยานชักงง She's trying to say thanks. You say all the right things. And the same goes for me too. Pleasure to meet you. I'm Mona, an astrologist. Oh, well, it's nice to meet you too. Mona is amazing. She can find out everything about you by divination. A princess, an astrologist, and an articulate raven retainer. In the company of giants, my humble self hardly deserves mention. คาซึฮะเป็นหนุ่มแบบถ้าไม่นับเรานี่ก็เป็นหนุ่มคนเดียวท่ามกลางสาวๆเลยเนี่ย I am Kaida Harakazuha from Inazuma. It is an honor to meet you all. What ho, Kazuha? Divulge thy epithets and thy vocation. Oh, Main Fräulein would like to know where you work and what your field of expertise is. I'm afraid I'm just another wanderer. This guy is an expert in the sword arts. He parries blades that none have ever parried before and strikes like lightning. Mere mortals could not hope to comprehend. คือคาซึฮะเนี่ยเขาถ่อมตัวนะครับไพมอนก็เลยขายให้แทนนี่คนนี้เนี่ยฝีมือสุดยอดไปเลยนะแกว่งดาบเป็นสายฟ้า Is he really that powerful? โอ้เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ Let me take a look. โมนาทำนายเลย Huh? Oh my. เขาเป็นคนมาจากตระกูลใหญ่ไง Hi, Kazuha. I'm absolutely delighted to meet a great sword master like you. Could we ask you to be our guard while we're on the island? One hereby declares you captain of the royal หัวหน้าองค guard รั of กษ์หล the วง Imanok-Reich. For even Lady Magistus to praise your skills, you are surely one of แน่ rare นอน talent. ในแก๊งเนี้ยคาซึฮะน่าจะเก่งสุดเลยแหละนะเอาจริง Okay, Lady Lady Majig. Oh, just call me Mona. Stop calling me that weird name. By the way, Lady Magistus, we found out how to get to the Promised Land. A legendary great mage gave us a big hint. Come on, everyone, follow Paimon. ๆไพมอนจะนำทางเฮ้ยเราอยากรู้จังเลยจะไปยังไงนะเขาบอกว่าตรงไปใช่ไหมครับแล้วก็ข้ามสะพานแล้วเราฮะป้อมอันนั้นสวัสดีทิมมี่มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะไม่ใช่ว่าจะจุดระเบิดแล้วก็ยิงเราไปจนถึงเกาะหรอกใช่ไหม Look, everyone, here's our vehicle. สิ่งประดิษฐ์ของอลิซแน่ๆเลย Somehow, I suddenly don't feel like going anymore. What a unique little thing. Looks kind of like Guoba, doesn't it? Guoba. Is he the magical creature at Wanmin Restaurant? Now, To be honest, even Paimon isn't so sure this can take us to the island after all. I see. Only by meeting the lowliest of ends can we arrive at the Imanok-Reich born anew. Oh, behold, the doorway cloven by thundering retribution. By such means as I once descended into this realm to bring retribution, do I now venture into the next. Come, Oz, lead the way. I will enter first. Main Fräulein need not worry. He's in. And now he's gone. หายไปแล้ว Why, this น่า truly จะ is คล้ายๆ the ประตู path วาร์ปแน่ of เลย retribution that leads to the Promised Land.
Maybe I should just do a quick reading for safety. Lady Magistus, it's fine. This is Alice's creation. It's totally safe. Spare yourself the trouble. Just come with us. All right, I completely forgot. เหมือนประตูวาร์ปแหละพี่เดชเดานะทุกคนทางเข้าขนาดยักษ์ของคาบูมบอลคาสเซิลคาบูมบอล It's so dark in here. Can someone turn on a light? Ugh. Hey, quit pushing. Come on now, let's all try and stay. Ow! Fischl, you're treading on my hair. I thought it was a snake. Ah, we're flying. ฮะบินเหรอ Everyone, be careful. ยังไงอะมาง่ายๆอย่างนี้เลย We finally landed. What was that all about? มาอย่างงงๆนะฮะไม่มีแอนิเมชันให้ดูด้วยว่าบินมายังไงเอาเป็นว่าเข้าไปในไอตัวคาบูมบอลคาสเซิลเมื่อกี้นี้ก็แล้วก็วาร์ปมาเลยแต่เขาพูดเรื่องราวคล้ายๆกับเหมือนมันลอยมานะอาจจะแบบมันอาจจะเหาะมา The wind is soft and the ocean is calm. And a pleasant scent blows on the breeze. บรรยากาศของเกาะนี่ดีจริงๆเลยนะสวัสดีทุกคนนะครับรู้สึกดีจังบรรยากาศของเกาะซัมเมอร์กับเพลงเนี่ยนะ Paimon's feeling way better already now that we can see the ocean. An ocean of life and a land filled with flora. Mein Fräulein, we have finally arrived at the promised land, whence we shall revive the Imanakreich. Oh, faithful retainers, this is the blessed paradise that one has been searching for. Here is where we shall witness the culmination of all things. I, who command the darkness, shall lead you to yonder gate of dreams. Shall lead you to yonder gate of dreams. มีบทกันสินะ Your Archmage Magistus thanks you for your kindness, Your Highness. In this moment, I offer my blessings to the Imanakreich. Mona, what are you, Don't ask, just follow my lead. เล่นตามน้ำไปก่อน Oh, right. Praise be to the Prinzessin, who has led us here to this sacred place. My sincere gratitude to you for inviting me to join you on this trip. Your happiness gladdens one's heart. How it delights me to bring us all together here at this most monumentally fateful of moments. Now, as I take my first step on this pilgrimage, I shall perceive this ocean of life with my own earthly vessel. After all, this is where my soul belongs. On the contrary, Lady Magistus, blessed as you are with the great power of Hydro, one yet finds too many impurities in thy soul. Mein Fräulein means Lady Magistus is perhaps not the most talented swimmer. Oh, Fischl, that's enough. บอกฉันทนเธอมานานแล้ว I'm นะ happy enough to join in with the play acting without complaining, but how dare you ridicule my genius? Think you can swim better than me? Ha! I'll bring you to your knees, young lady. Oh my, Mein Fräulein. Steel yourself, Mein Fräulein. Oh yeah! Swimming race! Whoever comes in last is a rotten egg! อ้าวจะมีการประลองกันแล้วเหรอโมนาดูแบบฉันหมดความอดทนแล้วนะจะประลองอะไรกันนะ Challenge accepted. Heed my words, lowly Lady Magistus. You shall pay for your foolishness for as long as you live. Ridiculous. I've never lost a single swimming race in my life. Bring it on. First one to run to the beach wins. อ๋อใครวิ่งไปถึงริมทะเลก่อนคนนั้นได้ที่หนึ่งแข่งวิ่งกันนี่เอง
Are they serious? Running? I thought they were gonna swim. เหมือนเล่นกันเลยนะฮะอย่าไปสนใจเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีความสุขยังไงล่ะ I take it you have no present plans. I want to start by surveying the area first. Want to come along? สมกับเป็นคาซึฮะจริงๆพึ่งพาได้เสมอเลยนะ Shinyan, are you coming? Seems like everyone's got things to do. I'll stay here and hold down the fort for now. Mona and Fish have gone swimming and someone's got to set up camp. Don't worry, I got this. You're gonna take a look around, right? Well, make sure you let me know if there are any good views. อ๋อซินหยานอยากเฝ้านะอยากเฝ้าตรงนี้นะพักผ่อน Thanks, will do. ฝากกระเป๋าด้วยไปยังหมู่เกาะที่คาซึฮะบอกสวัสดีปูนี่เรามาอยู่ที่แมปนี้แล้วครับ Golden Apple Archipelago ซึ่งจะเพิ่มมาอยู่ใต้กาน้ำชานะฮะแล้วก็มีBroken Isle Twinning Isle จริงน่าจะอ่านว่า R นะ Broken Eye Twinning Eye แล้วก็ Pudding Eye แล้วก็ Minacious เหรอ Minacious Eye ไปตรงนั้นเหรอก็ต้องออกเรือสิเนี่ยตรงนี้มีจุดวาร์ปแล้วก็มีจุดออกเรือไหนหน้าอีเวนต์เป็นไงนี่ตัวนี้เปิดขึ้นมาแล้วครับอันนี้ยังไม่เปิดแต่ไอตัวเปลือกหอยเปิดละนะครับหอยสั่งมิติมายาที่รวบรวมแล้วบทกวีเหล่านักเดินทางถ้อยคำผู้บันทึกภาพเราเดินเควสก่อนนะครับเปิดอันนี้เรียกเรือโอเคต้องหมุนนะครับทวนไปด้านบนมีน้องมาถามในแชทนะครับว่าเก็บหอยยังไงคือจริงๆมันก็แค่ตามหานะครับตามหาบนเกาะนะครับมันก็จะมีหอยที่มันมีแบบเป็นเหมือนควันสีเป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้นะครับขึ้นมาก็แค่เก็บคุยกับมันเก็บไปเรื่อยนะครับจริงๆแค่นั้นเองนะพอพี่เจจำได้จากคราวที่เล่นคราวที่แล้วนะครับแต่เราก็ต้องเดินเควสซะก่อนนะครับแต่จริงๆมานี่น่าจะได้แล้วนะครับแล้วก็มีน้องในแชทที่ถามนะครับเรื่องของแบบเลเวล34ยังไม่มี5ดาวเลยโอ้ยพี่เดชว่าเพิ่งเริ่มเล่นไม่นานนะครับเลเวล30ถือว่ายังไม่เยอะเลยนะครับก็ค่อยๆเล่นเก็บเพชรไปนะครับแล้วก็เปิดไปเรื่อยเดี๋ยวก็ได้ครับตัวละคร5ดาวสู้ๆนะครับใช่ที่นี่หรือเปล่าที่ไม่ใช่ด้วยคาซึฮะจะให้เราไปที่ไหนนะจุดวาร์ปเหรอพี่เดชว่าเราน่าจะไปเปิดวาร์ปเหรอหรือเราจะอ้อมไปดีเราเอาเรืออ้อมไปดีกว่าเลยนะครับเป็นอีเวนท์ที่รู้สึกชิลๆดีจริงๆเลยนะเพลงเพราะนะครับรีแลกซ์สบายเนื้อเรื่องที่มันดูแบบจริงจังเครียดก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องเควสตำนานคาซึฮะนะครับเดี๋ยวพี่ได้กะว่าจะเล่นพรุ่งนี้นะครับนี่ไงสัญลักษณ์เปลือกหอยเนี่ยครับก็ไปเก็บแค่นั้นเองครับก็เดินเควสจนมาที่เกาะนี้ได้แล้วก็แค่นี้เลยครับก็เดินหาแต่ละเกาะเพื่อเก็บเปลือกหอยแค่นั้นเองนะพี่เด็กคิดว่านะครับสตามิน่าหมดนะฮะขอลบก่อนจำไม่ได้แล้วนะนานเหมือนกันนะที่ไม่ได้มานะครับนี่มีจุดวาร์ปด้วยที่นี่เองที่คาซึฮะให้เรามานะครับปั๊บเสร็จแล้วมาเปิดอันนี้เมนฟลอยเลยแล้วก็เปิดเทเลพอร์ต
ไปหาคาสึฮะครับตามจุดที่บอกในเควสนึกถึงเกาะนี้มาตอนที่คาสึฮะเข้าพอดีเลยนะใช่ Hey, what's that huge weird thing over there? จริงๆด้วยนะครับถ้ามันนึกดูดีๆเกาะแอปเปิลเนี่ยคือตอนที่คาสึฮะเข้านะครับเพราะว่าที่นี่จะมีของแล้วก็มากุเคนคิให้เก็บเพื่อที่จะไว้อัพตัวคาสึฮะนะครับก็คือมาพร้อมกันและตอนนี้คาสึฮะรีรันก็มาพร้อมกับเกาะแอปเปิลก็ดูแล้วแบบสอดคล้องดีจริงๆนะครับมีของแปลกๆเครื่องมาเริ่มอะไรเนี่ย appears to be some sort of machine and an army cap with นั่นมันหมวก traces ฟา of ทุย hydro next to it. It seems that we are not the first to set foot on this island. Also, there are footprints here. Fresh ones. Likely no more than a few days old. Really? Paimon didn't notice them at all. Hmm?รอยเท้า Traveler, Paimon, stay alert. คาสึฮะบอกทางที่ดีระวังตัวกันไว้ก่อนก็ดีนะแสดงว่าบนเกาะนี้ต้องมีใครอีกแน่พวกปาทุยเหรอ Someone was here, and they're still nearby. Judging from the scent, they're visitors here like us. คาสึฮะบอกว่ามีคนที่มาจากแดนไกลเหมือนเรามาอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันแล้วก็น่าจะยังอยู่ไม่ห่างเราเท่าไหร่ด้วยเขาได้กลิ่นนะฮะ There's other people here? Oh, Paimon's scared now. Come on, we need to track him down. ต้องตามหาด้วยเหรอ You said the cap had traces of hydro เปิ on ด it? ใช้จิตสัมผัสธาตุเพื่อค้นหาร่องรอยนี่ไง Energy. น่าจะฟาทุยนี่ไงเนี่ยเต็นท์ฟาทุยชัดๆต้องสงสัยอีกเหรอ We're close. Watch out. นั่นไง It's the Fatui! Stabilize! Gotcha! Why are there Fatui on this island? Isn't there a single place in this world without mint, sweet flowers, and Fatui? มิ้นท์สวีทฟลาวเวอร์แล้วก็ฟาทุยมันก็มีอยู่ทุกที่แหละนะ Interesting observation. Cappy Cap's gone. Where's Cappy Cap? หมวกหายก็ใส่อยู่ไม่บนหัวไม่ใช่หรอก็คงเป็นหมวกที่อยู่ที่เครื่องเมื่อกี้เนี่ยมั้งครับ Are you looking for something? A cap? I can't lose it. I don't know anything. Give me back Cappy Cap. Is this the cap you're looking for? My brother's Cappy Cap. อ๋อหมวกของพี่ชาย Give me. เอาไปสิ This guy is not the sharpest sword in the sheath. Don't bully me or I'll punch you in the... Monster! Monster! Stop right there! What are you doing here? Another Fatus! We can ask you the same question. What are you doing here? Protect Cappy Cap or brother will get mad at me. Forget the cap. It's your brother we're looking for. What happened to him? Nothing. He has a fever. He's just a little delirious. เขาแค่ That's เป็น all. ไข้จริงเหรอ I don't have to tell you anything. Go bother someone else. นี่คือชุดของคนเซเนสเนียเหรอ This island belongs to our friend. You better watch what you say, Miss. What? I thought this island was uninhabited. That's why we came here to... อ่ะนี่ไม่ใช่เกาะร้างเหรอ Never mind. เขานึกว่าที่นี่เป็นเกาะร้างเราบอกนี่เป็นเกาะเพื่อนเรานะนี่นั่นคืออุปกรณ์อะไร Fine. I'll tell you, but then you need to leave me อ๋อ alone. นี่ไงเขาชื่อเพอร์ซิโคฟเป็นคนเซเนสเนียจริงๆนะครับนักวิจัยฟาทุย It's a new kind of energy generator that I invented. We were simply looking for a deserted island to test it out on. There. Satisfied? ก็บอกแล้วไงว่านี่คือเกาะพวกเราเนี่ยโปรดอย่ามารบกวนการเที่ยวพักผ่อนพวกเราเลย Yeah, and if you don't do as you're told, we'll take his cap. Please don't. Hey, stop crying. All right, I promise we'll stay within this area. Okay? ฉันรับปากพวกเธอฉันจะไม่ไปจากบริเวณนี้เธอโอเคไหมล่ะ By the
smoke coming out of your machine? Because the cursed thing is broken. As much as I อ๋อ hate to ของ say มัน it, พัง our tests did not go to plan. We were getting ready to leave anyway. Oh, well, just see yourselves out whenever you're ready. Bye. Come on, let's go. เขามีความลับอะไรอยู่นะฮะ Okay. ทหารฟาทุยPaimon can't believe we have to deal with the Fatui during our vacation. Why would the Fatui appear in such an isolated corner of the world? น่าจะมีอะไรมากกว่านั้นนะ Whatever, even though we're on vacation, we should stay vigilant. ได้เลย Also, in the interests of keeping the ladies in good spirits, I have a suggestion. Let's keep this between us for now. Let them enjoy their vacation while the traveler and I deal with any potential threats. What do you think? คาซิฮะเสนอว่าเพื่อให้สาวๆพักผ่อนอย่างสบายใจเราก็อย่าไปบอกเรื่องนี้เขาเลยนะแล้วเราคอยระมัดระวังความปลอดภัยพวกเขาแล้วกันฟังดูดีฉันเห็นด้วย You're so considerate, Kazuha. Paimon, you flatter me. I simply don't think it's worth ruining anyone's vacation over a trivial matter like this. The scenery is beautiful. I hope all of us can enjoy ourselves here. นี่ประโยคนี้เป็นประโยคที่พี่เดว่าทีมงานส่งมาถึงผู้เล่นทุกคนนะครับวิวสวยๆแบบนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันนะนี่พี่เดรู้สึกอย่างนั้นนะเป็นประโยคปิดด้วยครับกลับไปที่แคมป์ทำยังไงถึงจะเปิดแผนที่ได้นะ We're back! Just in time. So, Traveler, Paimon, who do you think the real swimming champion is? Utter my supreme name and see how Lady Magistus, the presumptuous, is reduced to bitter tears. ฉันก็คิดเหมือนไพมอนนะ Oh, no, you don't. Don't put this on Paimon. ต้องให้ฉันเป็นคนเลือกสิจริงๆโมนาน่าจะว่ายเก่งกว่านะ Oh, wise Paimon. Surely you can discern who the true winner is. Lady Paimon, the time to show your loyalty is nigh. Wait. Shouldn't Paimon get some food in her first? Poor ให้ไพมอนได้กินอะไรก่อนไหม starving after such a long trek out. Oh, thank you, Xinyan. Yes, we did walk quite a long way. Right? While you were off doing your own things, I caught us some seafood and picked us a few fruits. They taste real good barbecued. อ๋อจินหยานเตรียมอาหารให้ Now that you mention it, I'm getting a little peckish myself. I too. Well, there's plenty to go around, so dig in. I can't say I've got the culinary skills of my chef friend, but I promise you'll at least eat your fill. Time to eat. Inviting Lady Xinyan here was an astute decision indeed. Paimon's done talking. You guys carry on if you want to go hungry. ไพมอนมาใช้ขอกินก่อนแล้วนะเป็นช่วงรับประทานอาหารนะครับมาเที่ยวกันแหละนะ I love that barbecue อุ้ย smell. เกลี้ยงเลย Impressive. Since Xinyan made dinner for us, allow me to take charge of breakfast tomorrow. คาซาบอกเดี๋ยวอาหารเช้าพรุ่งนี้ฉันจะทำให้แล้วกันนะได้เลยฉันจะรอกินนะ Paimon too. Oh, Traveler, you forgot about something. Let's talk over there. เราไปคุยทางนั้นเถอะไอเรื่องเครื่องมือสื่อสารหรือเปล่านะไปยังที่ซ่อนเพื่อติดต่อเวนตินั่นไงจริงๆด้วยติดต่อเวนติ That old thing with the Fatui is bothering you too, right? Well, remember the bomb thing that Venti gave us? Wait, no, not a bomb. Venti said it's called a Dodo communication device. Dodo communication device ล้อกับคำว่า Dodo โกะนะครับแล้วเขาใช้เรียกว่า Dodo communication device คือ Dodo Go แล้วก็เติม M เข้าไปนะ Dodo communication ก็เก๋ดีนะครับแต่ของภาษาไทยมันจะกลายเป็นยอดนักสื่อสารโดโดโกะจริงๆน่าจะเรียกว่ายอดนักสื่อสารโดโดนะ Yeah, let's ask Venti if he
knows anything. He always seems clued in on everything, so if there's any intel floating around, he'll definitely know about it. สวัสดีน้องเรนในแชทด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับกำลังทำเควสอยู่เหรอโอเคตาลายใช่ไหมพี่เดย์เพิ่งจะมาทำเลยเนี่ยนะเรามาดูเนื้อเรื่องกันต่อสิคุยกับเวนติMiss me already? เวนตินี่ฉันเองนะ I know that. You're the only person who can contact me on this thing. How come you're sneezing? I'm at the cat's tail. So many cats. อ๋อแพ้แมว They gave me some allergy medicine, but it's not working. ให้ไพมอนเป็นคนพูดแล้วกัน Could you be any lazier? Alright, well, Venti, there's some strange things going on this island. We ran into the Fatui. The Fatui? Yeah, they're everywhere, aren't they? เขาอยู่ทุกที่ไม่ใช่เหรอ The Cryo Archon's minions are a capable crew. I'd be more surprised if they hadn't shown up yet. But they're ruining our vacation. นั่นน่ะสิ Really? But, you sound fine. They can't have caused you too much trouble, surely. Or, if they did, I'm sure you have everything under control by now. Yeah, but something just doesn't feel right. That's why we came to you. Don't you have any information for us? I haven't heard anything new about the Fatui. But don't worry. I may be a lowly tone-deaf bard, but you may contact me whenever you need me. เวนติบอกก็ไม่ต้องเกรงใจนะถ้ามีเรื่องอะไรก็ติดต่อฉันได้เลย I mean, I can't promise I'll be of much help, but at least you'll have someone to talk to, right? Honestly. Adventuring is what you do best. It's only natural to encounter a few surprises when you head somewhere new, but just remember, not all unexpected encounters are dangerous. อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าอย่าไปกังวลเลยนะไม่ใช่ว่าทุกเรื่องที่เจอมันจะอันตรายเสมอไปหรอกนะก็คือแบบเธออาจจะไม่ต้องระแวงว่าจะต้องได้ต่อสู้อย่างเดียวหรอกบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นมีอะไรขนาดนั้นก็ได้นะ The same wind graces the seaside as that which wafts over pastures green. Whenever you see clouds, it was the wind that carried them there. Don't worry, my friends. The wind will always be with you. สายลมจะอยู่เคียงข้างพวกเธอเสมอ Okay then. I have to go now. My performance in the cat's tail is starting any second. Okay, bye. So, he means we don't need to worry too much about the Fatui, right? ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ Well, if that's what the tone-deaf bard says, then fingers crossed ก็ we'll คือ have ไม่ a ต้องกังวล peaceful มากหรอก and นะ relaxing vacation where nothing weird happens at all. When you go off on a long trip with your friends, the important thing is to have fun. เรียบร้อยแล้วเสร็จเควสแล้วเย่ได้ไปแล้วนะครับ1เควสโอ้โหมีเควสต่อแล้วเนาะแต่เรามาดูหน้าเควสกันหน่อยสิมีหน้ากิจกรรมแล้วว้าวสวยจังเลยโอ้โหนึกถึงใครเลยนะนึกถึงโคโคมินะครับเดี๋ยวขออ่านแชทหน่อยนะครับน้องเรย์บอกว่ากิจกรรมนี้น้องฟีดเดียวได้ใจมากใช่เลยนะครับถูกต้องเลยก็คือสวยมากนะสวยจริงๆนะจริงๆมันดูแบบเป็นฟองคลื่นแล้วสีสันมันแบบสีส้มสีเขียวสีม่วงแบบดูธีมดีไซน์สวยจริงๆดูบลิ้งบลังไปหมดเลยนะครับนึกถึงฟองที่แบบอยู่ในอากาศแล้วก็แสงอาทิตย์สะท้อนเขาทำกราฟิกได้สวยจริงๆนะชอบมากนะหน้ากิจกรรมนี้สวยจริงๆนะว่องไวทะลวงคลื่นภูผาควันสาราหมอกแล้วก็อันนี้ปลดล็อกในอีก3ชั่วโมงปลดล็อกในอีก1วันแล้วก็ปลดล็อกในอีก2วันก็คือตรงกลางก็แสดงว่าต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 วันสักประมาณวันพุธน่าจะปลดล็อกทุกกิจกรรมนะครับว่องไวทะเลคลื่นอันนี้น่าจะเป็น
เนี่ยครับขับเรือกิจกรรมขับเรือนะครับอันนี้ยังไม่ปลดใช่ไหมก็แสดงว่าเนี่ยปลดล็อกแล้วจาก3 ชั่วโมงคือเกือบปลดหมดละเนี่ยเรือเนี่ยเล่นได้หมดละยกเว้นอันนี้นะครับแล้วก็สำหรับดั่งย้อนวิวทิวทัศน์สวนวสันต์เนาะอันนี้ต้องทำเควสก่อนก็คือมันจะมีเนื้อเรื่องก่อนที่จะปลดกิจกรรมอันนี้ใช่แล้วแพทเทิร์นเดิมก็คืออย่างเมื่อกี้เราเล่นเนื้อเรื่องมาก็ปลดถึงปลดเล่นเรือเสร็จแล้วถ้าเราไปเล่นเควสต่อไปก็จะปลดอันนี้ว่ามันเล่นอะไรนะเดี๋ยวเราจะได้รู้มีการให้หินรูปทรงแปลกๆเอาไว้แต่งบ้านด้วยนะครับน่าสนใจแล้วก็อันนี้เควสและกิจกรรมยังไม่ปลดล็อกอีก3 ชั่วโมงก็คือพรุ่งนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมครับส่วนอันนี้อีก1 วันคือวันจันทร์แล้วก็อันนี้2 วันคือวันอังคารแสดงว่าวันพุธจะปลดล็อกครบทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็กิจกรรมสวยมากเลยนะเนี่ยดูสิครับตอนแรกมันจะไม่ใช่เรือใช่ไหมมันต้องเป็นรูปปิดไว้ก่อนมันต้องเป็นแบบนี้นะครับเราเลยไม่เห็นเลยนะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับหรือมันอาจจะเปิดเลยเนาะเพราะเควสพอเล่นแล้วก็ต้องเปิดเลยใช่ไหมแล้วก็เป็นใบไม้เป็นดนตรีเป็นขนนกแล้วก็เป็นดาวว้าวสวยมากแล้วก็ต้องมีร้านค้าสินี่อัญเชิญเจ้าหญิงนะครับฟิเชลก็เก็บเนี่ยที่เป็น iridescent float sum คือ iridescent tour เนี่ยชื่อคุ้นๆเห็นไหมครับ iridescent float sum เนี่ยคือเกาะนี้มันอาจจะมีอะไรเกี่ยวกับพวก iridescent tour หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะชื่อไอตัวหอยสังอันเนี้ยที่เป็นหอยเนี่ยก็ชื่อเป็น iridescent ด้วยแปลกจังเลยก็ 2,400 ได้ฟิเชลนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีก็เนี่ยตัวละครนะครับแจกตัวละครก็ไม่ควรพลาดร้านค้ากิจกรรมนี่ไงหน่วยรอบนี้เป็นเปลือกหอยรูปแบบใหม่นะเป็นโค้งๆนะครับแล้วก็400นะครับเอามาแลกอันนี้ได้ดังนั้นอย่างน้อยเนี่ยเล่นให้ได้400นะครับเอามาแลกมงกุฎสำหรับอัญเชิญเนี่ยอันเนี้ยสะสมให้ครบ 2,400 นะครับไม่น่าจะว่าไม่ได้เอามาแลกนะแค่ว่าเก็บให้ครบถึง 2,400 แล้วเราเอา 2,400 เอาไปแลกของในร้านค้าได้พี่เล็กเข้าใจแบบนี้นะครับแล้วก็แค่ว่าทำให้มันถึงเก็บไปเรื่อยๆนะครับจะจำนวนจะนับขึ้นถึง 2,400 ก็จะได้ฟิเชลนั่นเองกิจกรรมก็อยากให้เราเล่นทุกอย่างนะสวยนะครับสวยชอบอันนี้จังเลยนี่ไงรูปเรือแล้วก็รูปใบไม้สงสัยกราฟิกคงไม่เปลี่ยนนะคงเป็นรูปเรืออยู่แล้วนะครับจากสีส้มกลายเป็นสีฟ้าก็แปลกดีที่มันเปลี่ยนสีนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูในแชทหน่อยนะครับน้องเรย์บอกว่าเหมือนเวนตีกับอลิสแม่น้องครีวางแผนเอากลุ่มมาแกล้งแลดูแปลกๆนะคิดถึงโคโคมิเลยมันดูสวยมากดูแล้วสดชื่นดูเป็นแพทที่ไว้พักผ่อนก่อนต่อลุยซูเมรุใช่เหมือนเป็นพักซัมเมอร์แบบช่วงปิดเทอมนะเดี๋ยวเราไปซูเมรุเนี่ยเราเห็นในเรื่องกันแล้วเนาะฟาทุยกลุ่มฮาร์บินเจอร์นี่คือเขาแบบการแก้แค้นให้กับซินยอร่านี่น่าจะเดือดเลยนะครับก็เรียกว่าเนื้อเรื่องน่าจะเข้มข้นอันนี้ก็เป็นช่วงเป็นแพทของการพักผ่อนสบายรีแลกซ์ท่องเที่ยวรู้สึกดีนะก็เป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเจอเรื่องราวที่เข้มข้นต่อในซูเมรุเราจะเดินเควสกันต่อนะครับเพราะว่ามีเควสอีกอันหนึ่งที่มันปลดล็อกแล้วนี่ครับดั่งย้อนวิวทิวทัศน์สวนวสันต์พักผ่อนจนถึงวันถัดไปเวลา 6 โมงไปเลยปั๊บ6 โมงเหมือนได้ยินเสียงคนคุยกัน Wake up! Traveler, wake up! ยังไม่อยากตื่นเลยนะ Oh, thank goodness you're awake. ข่าวดีกับข่าวร้าย And bad news. Which one do you want to hear first? Okay, Paimon, sorry. Wake up. Something's happened. พูดมาเถอะ Okay, bad news first. The bad news is something weird's going on with this island. มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นบนเกาะแล้ว And the good news is it seems like it has nothing to do with what we came across yesterday. Today is a different issue entirely. ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกับฟาทุยนะปัญหาอะไรเหรอ Look, he's awake.
careful not to frighten him. He's probably just like the others. Humans. Such delicate little things. อย่าทำให้เขาตกใจล่ะฉันเดาว่าเขาน่าจะไม่ต่างจากคนอื่นๆก็เป็นมนุษย์นี่นะยังไงก็ยังบอบบางใครอ่ะไม่ใช่กระรอกใช่ไหม How are you doing, mate? Feeling a little fragile? So, as you can see, เรือพูดได้ฉันขอนอนต่ออีกหน่อยนะ avoidance isn't gonna solve. Poor soul. นี่ไงกระรอกจริงๆด้วย Talking squirrels and boats. แค่นี้เราคุยกันก็ตกใจแล้วหรอแต่มันมีตัวเดียวไม่ใช่หรออีกตัวอยู่ไหนล่ะชอบชื่อเขานะครับ Squirrel ก็คือกระรอกใช่ไหมสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่วงเล็บตรงนี้ไงล้อเลียนชื่อสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่นะ Well, we can't blame. เรือพิศวง After all, humans aren't quite accustomed to hearing things like us talk. เรือพูดได้จริงๆด้วยเรือพิศวงเรือโจรสลัดเก่าแก่อย่าไปโทษเขาเลยพวกมนุษย์ก็ไม่ค่อยได้ยินสิ่งที่เราพูดหรอก Wait, have you guys always been able to talk? Of course. Otherwise, how would we communicate with others of our kind? ฮะกระรอกพูดได้ So in other words, we suddenly gained the ability to understand you? Maybe you've gained some intelligence. Congratulations. So you're finally awake. Time to rise and shine. You're back. Yes, we went for a little walk. The enchanting scenery and pleasant weather here soothes the body and mind. Everything is fine, except that some places are a little peculiar. ทุกอย่างราบรื่นดียกเว้นบางส่วนของเกาะที่ค่อนข้างแปลก The servants of darkness have descended. Rejoice, for the return of the Imanok-Reich is nigh. Main Fräulein means that this is an unexpected development, and she has never seen anything like this before. No, that's not even close to what she said. Oh, my apologies. Please take that as my own opinion. เกิดอะไรขึ้นเหรอ After last night, there have been some unusual spectacles on this island. มีเรื่องแปลกๆเกิดเพิ่มขึ้น Yes. Swimming birds, flying squirrels, the sun and moon in the sky together. Some of these sights only lasted for a moment, but that doesn't make it any less bizarre. อ๋อนกว่ายในน้ำกระรอกบินบนฟ้าบนท้องฟ้ามีดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ปรากฏขึ้นพร้อมกัน I heard a strange flapping sound on the island, but didn't see a single flying creature around. There was also a peculiar floral scent on the wind. Though there are many flowers on this island, that scent did not resemble any of them. มีกลิ่นหอมเสียงสายน้ Seems to me like whatever these things are, they aren't visible to the naked eye. ำเหมือนมีสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า I tried to perform a divination, but my scryglass showed only a chaotic mess that was impossible to กระจก decipher. ส่องทำนายก็ปั่นป่วนด้วย เอาสิ has a bad feeling about this. What have we gotten ourselves into? I had resolved to summon the Imanok-Reich in this land, but now we observe these puzzling phenomena. Could this be the spawn of the condemned, trying to thwart my sacred endeavor? Wait, you don't think Alice could be behind all this, do you? ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะไพมอน But if it really was her, it wouldn't make sense to do all this. Look at them, old chap. Seems we scared the pants off them. Aye, well, they've never seen anything like this before. This old boat sailed all over the briny seas in its time, and tried talking to many a sailor too. But in all that time, not a single person has ever spoken back. Exactly. If it weren't for this environment, who would have thought humans would be able to chat with us? ใครจะคิดแล้วว่าพวกมนุษย์จะคุยกับพวกเราได้ This environment? What do you mean by that? The environment. Could it be that the environment is what's interfering with my divinations? ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังฝันอยู่เลยนะ Even if you were, dreams aren't supposed to become reality, right? And a dream won't make you suddenly understand boats and squirrels. What's wrong? มีอะไรเหรอ หายไปแล้ว ใช่ไหม หรือไม่ใช่ เฮ้ย
ปราสาทดินแดนของฟิเชลใช่ไหมอ่ะเอมานอกไครเนี่ยเฮ้ยภาพลวงตาถึงกับมีคัสซีน An illusion? No, it felt too real to be an illusion. Those things we saw flickering in and out. That's exactly what I saw earlier this morning. Does this mean the Imanagrish is real? ดูพี่เจ้าพูดสิหลุดแล้วหรือว่าบนโลกนี้จะมีดินแดนแห่งลาตรีบริสุทธิ์อยู่จริงอ้าวแล้วที่เธอพูดมาตลอดน่ะ Wait, what? หลุด Oh, behold, the Imanagrish has come, just as your Prinzessin had prophesied. Come, my people, a new chapter awaits us. Indeed, mein Fräulein. We all have witnessed this miracle with our own eyes, and now is the time to celebrate the creation of a new world. Welcome to the Imanagrish. She looks so happy. Paimon doesn't have the heart to interrupt her right now. Oh, she doesn't seem surprised in the slightest. Does that just come with being an experienced adventurer, or? If this isn't an illusion, we ought to go and investigate. I got an idea. If you hurt yourself in a dream, you wake up right away, don't you? Yes, you have a point. Right? So come on, Kazuha, hit me. I'd rather not. How about you hit me instead? But that'll hurt real bad. Hey, there'll be no need for any เขา of นึกว่า that. แบบฝันกันอยู่หรือเปล่าให้ลองต่อยอย่างเงี้ยเหรอมันแต่มันคงไม่ฝันพร้อมกันละมั้ง Just leave it to us. Hey, Traveler, can Uh-huh. Paimon hit you? ไพมอนจะมาตีฉันเหรอ I like your senses of humor, me hearties. An illusion. So, talking boats and squirrels are just an illusion to humans, huh? Now, it's understandable, old chap. Haven't you heard? As humans grow older, they forget many important things and lose many of their abilities. Aye, so they do. A pity to be sure. Thinking back, in all those years I spent sailing with the fleet, I would have never imagined that one day I'd be laughing over something like this. Well then, me lads and lasses, don't you want to take a wee gander at all the places you're so ไม่อยากไปดูส curious ถานที่เพื่อ about? สนใจสักหน่อยเหรอ Of course, but how do we get there? Look, here. At what? Blimey, at me, of course. Oh, that's right. I forgot to introduce myself. I'm the smartest chip you'll find in all of these parts. The name's... just call me whatever takes your fancy. Don't you have a name? That I do. I just can't remember it. All I know is that I came here from Inazuma. อ๋อเรือพิศวงนี่มาจากอินาซึมะ In that case, Paimon shall name you... Mitaboru! Mitaboru. How's that? All the other ships in Inazuma seem to have names ending in Ru, too. Mitaboru. Ha! That'll do มิโท nicely. โบรุ You're lucky to have อ่า met me. ชื่อมาแล้ว I can sail through the choppiest seas with ease. There isn't a wave out there that can capsize me. So, come aboard, and I'll take you wherever อ่า you'd เขา like จะ to พา go. ไปเราไปเพื่อดูว่ามันเป็นภาพลวงตาจริงหรือเปล่า How very kind of you, old chap. Unlike that Animo Archon who abandoned us here. เดี๋ยวนะพวกเธอนี่ดีจริงๆไม่เหมือนกับเทพแห่งลมที่เอาพวกเรามาทิ้งไว้ที่นี่นั่นไงเวนติ You know, the Animo Archon of Mondstadt. Don't you know? Some of these islands used to be Mondstadt's mountaintops. Once upon a time, the Animo Archon sliced them off to neaten the place up and chucked them into the ocean. อ๋อนี่ไงเขาเล่าเรื่องแล้วว่าอ้าวเธอไม่รู้เหรอในบรรดาเกาะเหล่านี้บางอันเนี่ยเป็นยอดเขาของมอนสเตดตอนนั้นเนี่ยเทพแห่งลมต้องการปรับเปลี่ยนภูมิประเทศก็เลยตัดยอดเขาแล้วก็โยนทิ้งในทะเลทั้งอันเลย My great grandfather was on one of the mountaintops and got sent flying here along with it. Wretched Animo Archon. อ๋อกระล่อนบอกว่าไอ้ปู่ทวดของเขาเนี่ยก็เลยมาอยู่ที่เกาะนี้นั่นแหละเพราะว่ามาพร้อมกับภูเขาที่เวนติโยนมานั่นเองนะ How could that happen?
happened? คือใครที่แบบรู้เนื้อเรื่องจะรู้ว่าเกาะเนี้ยมีเนื้อเรื่องคือมันมีเนื้อเรื่องอยู่ว่าเวนติเนี่ยเคยปรับภูมิประเทศของมอนสเตอร์ที่มีเต็มไปด้วยภูเขาให้เป็นทุ่งราบโดยการตัดภูเขาแล้วก็ใช้พลังแห่งลมโยนมาในทะเลซึ่งมันก็เหมือนลิงก์ว่ามันก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเกาะแอปเปิลนี่แหละนะเกาะประหลาดเนี่ยก็มาจากผลงานของเวนตินั่นแหละ And we've been living here for generations since then. Fortunately, there were a few other squirrel families that got stranded on these islands as well. So we built ourselves a kingdom here. The good thing is that there are no predators or competitors around. All the pine cones on this island are ours for the taking. Didn't see that coming. Sounds like the Imernachreich is a kingdom of squirrels. Hold thy tongue! Paimon, please do not make such slanderous statements. The Imernachreich is, of course, a kingdom of night ravens. Hey, lad. Yes, you. You're from Inazuma, aye? That makes us brothers, ha! Every young lad of Inazuma has to pluck up the courage to set sail on an adventure one day. So, are you coming? To set sail is to leave one's homeland and travel far away. Aye. You need lots of courage and just a dash of heartlessness. 'Cause once you leave, you may never return. Inspiring words, Mitoboru. And you're right. The wanderer's spirit runs in my blood. เรียกเลยว่าพี่ซะแล้วนะ I'll go with you. My friends, are you coming too? I want to take a look at the strange phenomena on that island. Also, I smell ancient timber and waterproof varnish on this boat. The scent is indeed from Inazuma. กลิ่น So เรือ I believe he speaks the truth. มาจากอินาซึมะจริง Huh. What does everyone think? Oz, lay down the gangplank. Thy prinzessin shall take to the seas. Let's all go. It'll definitely be an experience. Ha! Great. And we're off. Safe travels. แปลกดี เปิดแล้ว นี่น่าจะเป็นเควสท่อน2นะครับขึ้นเรือมิโตโบรุสควอเรล Good going, lads and lassies. Mitoboru admires your bravery. ไปไหนโอ้ไปตรงนั้นเหรอ How long have you been here? Oh, it's not your first time. Ha! Well, I never. เหมือนเป็นไกด์ของผู้เล่นเลยนะครับมิโตโบรุเนี่ยเหมือนกับเควสอีเวนต์เนี่ยพยายามให้เราแบบไปยังที่ต่างๆในเกาะนะฮะตอนคาซึบทแรกก็ให้ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมบทนี้ก็ให้ไปทางขวาโอ้ไกลเหมือนกันให้เราขับเรือท่องเที่ยวเกาะเลย We're almost there. Please take all your personal belongings with you and mind your step. โอ้มีต้นไม้นั่นมัน Let's take a closer look. เอ้ยอ๋อเปิดแผนที่ด้วยดีจังเลย Well, I certainly didn't expect to see you here. This is a bonsai pot, right? It's nice, but it looks like it's been a little neglected. This bonsai was in my family for many generations. Eh? I saw it once in a Tenryo Commission warehouse, but it looked quite different from how it does now. อันนี้ก็คือกระถางบอนไซมาพบุรุษของน่าจะมาจากเควสอิโรโดริเฟสติวัลตอนนั้นนะครับแต่ว่าเขาบอกว่ามันดูเปลี่ยนไป At that time, there was a withered tree inside.
Why would someone keep the plant in there if it's dead? It's a way of sending a secret message. It indicated that there was something hidden inside the flower pot. There was a letter buried down at the bottom, which told of an ancient secret in my clan. I did not take the bonsai with me after reading the letter, which means it should still be in the warehouse now. I wonder who removed the plant and placed the pot here. So the bonsai pot belonged to your ancestors? Seems a shame to leave it empty like this. Huh. Kazuha, what do you think about maybe putting a little something inside it? Though I still don't understand why it has appeared here, I can give that a try. เปิดแล้ว Paimon knew it wasn't gonna be that simple. เอ้ยคาซึฮะล่ะ Oh, yeah. Everyone's here, except for Kazuha. Kazuha! Where are you? No response. Well, let's keep an eye out for... Look at the decor here. It's like the inside of a grand mansion. I don't think this is a perilous maze. It's somebody's home. เหมือนกับเป็นไอ้นี่เลยเหมือนกับกระถางนั่นอาจจะเป็นทางเข้ามิติพอเราเหมือนอาจจะเข้าไปใกล้ก็โดนดูดเข้ามาแน่ๆเลยนะฮะ Most curious. What secrets lie within this place I shall surely uncover. ตรวจสอบบริเวณรอบๆนี่อะไรสามารถยิงลูกศรที่มีสีต่างกันออกมาได้ปรับมุมก้มมุมเงยบทผนึกวิสมาติกซิลที่มีสีเหมือนกันมีสีเหลืองสีแดงสีฟ้าเขียวเหรอหลังจากเก็บเจมจะปลดล็อกลูกศรสีใหม่อ๋อฮะยิงไปไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงเก็บได้ไหมยิงฮะเข้าใจละเก็บพัซเซิลเดี๋ยวอ่านจดหมายก่อนวันนี้เปิดอ่านหนังสือเก่าบังเอิญเจอบันทึกเก่าของท่านพ่อฉันรู้ว่าท่านคงไม่ถือสาเปิดอ่านเนื้อหาข้างในเป็นไปตามคาดเนื้อหาส่วนใหญ่เกี่ยวกับเทคนิคการตีขึ้นรูปวิธีการจัดการแร่หน้าท้ายยังมีแบบร่างที่วาดด้วยมือส่วนใหญ่เป็นการออกแบบกระถางบอนไซคงพูดได้เลยว่าความชอบกระถางบอนไซนี้ได้รับการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นปีนี้ลูกชายใช้อายุครบ6 ขวบแล้วชื่อคาซึฮะถูกตั้งตามความปรารถนาของภรรยาการมาของลูกและการจากไปของภรรยาห่างกันไม่นานผ่านมากว่า6 ปีถ้าเธอยังอยู่คงจะช่วยท่านพ่อดูแลสวนได้ท่านพ่อมีชีวิตที่ดีในวัยเด็กแต่ทุกวันนี้ท่านแก่ชราชีวิตเขาก็ไม่ดีเหมือนก่อนฉันเสียใจเหลือเกินที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้เพื่อเขาได้ท่านพ่อบอกว่าตัวเขาไม่เป็นไรพวกเราที่ยังเป็นหนุ่มสาวต่างหากที่สำคัญกว่า It looks like this letter was written by Kazuha's father. So keeping bonsai plants really does run in the family. But the fact that we're even here and could see his father's notes, ใช้งานอุปกรณ์เพื่อสำรวจลึกลงไปแต่ประเด็นคือมีอะไรข้างบนไหมห้องอเนกประสงค์เอ๋ห้องอเนกประสงค์ชื่ออะไรอ่ะห้องนิรนาม
มีอะไรเปิดด้วย ห้องเปลี่ยนไปแล้วอ๋อเข้าใจละเดี๋ยวนะต้องยิงหีบอันนี้ให้ได้ใช่ไหมล่ะยิงจากทางนี้ถ้าหันมานี่แล้วหันมานี่อันนี้มันเล็งไปที่นี่อยู่แล้วอ๋อเข้าใจละอันนี้หมุนหมุนหันไปที่นี่ส่งพลังอันนี้หมุนมาทางนี้จบยิงสีเหลืองไปปึ๊บไปนู่นมานี่มานี่อ้าวโธ่ก็ว่ามันต้องมีประโยชน์อะไรแน่ๆข้างล่างมีอะไรเอ้ยมันเป็นแบบดูดิครับเนี่ยมันตะแคงเอียงแปลกจังเลยโอ้ตรวจสอบส่วนบริเวณรอบๆไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ชั่วขณะถึงท่านพ่อคาเอเดฮาระคาเกฮารุนับแต่ที่ตระกูลคาเดฮาระล่มสลายเป็นทางการฉันเก็บข้าวของจากบ้านหลังเก่าเริ่มเดินทางไปทั่วทุกสารทิศนับได้ว่าได้ความรู้มาไม่น้อยวันนี้ฉันเดินทางผ่านภูเขาริมทะเลนึกถึงภาพทิวทัศน์ที่ท่านพ่อเคยวาดลงในสมุดบันทึกทำให้ฉันหวนคิดถึงจริงๆการท่องทัศนาจรไม่ใช่ประเพณีของตระกูลคาเอเดฮาระเราแต่การชื่นชมทัศนียภาพก็ยังนับว่าใช่อยู่ดูเหมือนว่าท่านปู่ทวดจะเป็นคนริเริ่มธรรมเนียมนี้ขึ้นท่านพ่อบอกว่าท่านปู่ทวดชอบปลูกต้นไม้เล็กและชอบกิ่งก้านที่อ่อนนุ่มแต่ต่างจากที่ท่านปู่ชอบก้อนหินมากกว่าตอนเด็กๆสนามหลังบ้านเต็มไปด้วยหินหายากฉันคิดว่าทั้งหมดเป็นสมบัติทั้งสิ้นแต่ตอนนี้ฉันรู้จักโลกมากขึ้นแล้วมั่นใจว่าอย่างน้อยก็เป็นหินทดสอบดาบที่ท่านปู่นำกลับมาจากโรงตีดาบตอนนั้นที่ได้มีความรู้เรื่องพวกนี้น้อยจึงได้แต่คิดว่าทุกชิ้นส่วนล้วนเป็นสิ่งของล้ำค่าในชีวิตจะมีของล้ำค่ามากมายอย่างนั้นได้อย่างไรฉันกำลังเขียนจดหมายฉบับนี้ขณะที่นั่งพักผ่อนอยู่ที่ร่มยอดเขาเดี๋ยวอีกสักครู่ที่จะเผาจดหมายฉบับนี้แล้วใช้น้ำจากลำธารภูเขาดับไฟที่เหลือฉันเชื่อว่าทำเช่นนี้แม้ว่าท่านพ่อจะไม่สามารถรับจดหมายแต่ข้อความคงส่งไปถึงท่านพ่อได้หลังจากที่ท่านพ่อไม่อยู่ฉันได้ไล่คนรับใช้ออกจัดการทรัพย์สินทั้งหมดที่พอจัดการได้ถึงแม้จะไม่ใช่เงินมากเพื่อให้มีชีวิตรอดเห็นที่จุดจบกระถางบอนไซของเราจะไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านพ่อคิดไว้ฉันนำส่วนใหญ่ออกมาขายเพื่อไปใช้หนี้จะเหลือไว้แต่กระถางเก่าที่ปู่ทวดเก็บรักษาไว้ถึงแม้ถูกสำนักเทนดิลยึดไปแต่เก็บไว้ในโกดังนั่นบางทีอาจจะดีกว่าเก็บไว้กับฉันก็ได้ไม่ได้มาที่นี่ตั้งนานลมบนภูเขายังคงเหมือนกับครั้งแรกท่านพ่อพาฉันมาเมื่อหลายปีก่อนฉันก็จะออกเดินทางอีกครั้งแล้วเจอกันนะคาเอเดฮาระคาซึฮะถึงท่านพ่อคาเอเดฮาระคาเกฮารุอันนี้คือจดหมายที่คาซึฮะเขียนไว้ก่อนที่จะออกเดินทางนั่นเองLooks like a letter Kazuha wrote while he was traveling. Oh, what a sad letter. Lord Kazuha. ห้องเก็บของห้องนิรนามห้องนิรนามต้องเคลียร์พัซเซิลที่นี่ก่อนใช่ไหมล่ะดูทรงแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นสีเหลืองไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ชั่วขณะตามหลักการน่ะมันก็น่าจะยิงมาแล้วก็ไปนี่แล้วหมุนอันนี้ไปนี่แล้วไปนั่นแค่นี้เองแต่ประเด็นคือทำไมมันไม่ให้เปลี่ยนสีล่ะเนี่ยอันนี้เป็นสีฟ้าเป็นสีของธาตุลมมันไม่ปลดหรอกปั๊บ
นี่ไงหีบนี้แสดงว่ามันต้องไปเก็บหินเพื่อเปลี่ยนสีเนี่ยมาจากห้องอื่นดังนั้นก็ต้องดูที่ห้องนิรนามนั่นไงศัตรูแน่เลยชัวร์ Let me try my Stand with me! Out of my way! This isn't over. Quietly now. Busted. Things are about to get dicey. Take it easy. Order guide. Gather. Dissipate! Cyclone! Truth hurts! Quietly now. Finally, Here comes the catch. Barry. Our bond is strong! นี่ไงเก็บที่นี่เข้าใจละไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนแล้วแล้วก็กลับไปเป็นห้องเก็บของเมื่อกี้ลงฝึก ยิงแค่ยิงเพื่อเก็บหีบเฉยๆมันต้องปรับใหม่ด้วยมันรีเซ็ตนะครับน่าสนใจแปลกดีแค่นี้เอง5เพชร5พิมโมเจมคุ้มไหมเนี่ยก็คือเนื้อเรื่องแล้วเป็นดันเจียนก็ต้องไปที่ห้องนิรนามอีกอันหนึ่งใช้แมปน้อยและใช้วิธีเปลี่ยนแทนสวัสดีพอยต์นะครับงงไปหมดเลยดันนี้นี่อะไรเนี่ยเมื่อพบเมโลดิกโอมาโมริจะเก็บพวกมันและพกไว้กับตัวได้นำไปวางไว้ในศาลเจ้าจะทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงสภาพนี่ไงเก็บพี่ได้รู้ละเก็บ2อันเพื่อเปิดประตูอันนี้ชัวร์คือเป็นแบบแมปแบบมีการพลิกเหมือนปราสาทที่มีการมิติที่พลิกไปพลิกมาเลยนะครับปีนไม่ได้ข้างล่างต้องมีอะไรไม่มีอะไรแต่มีลมช่วยเฉยๆลมก็ไม่ได้สูงด้วย ปีนไม่ได้อย่างนี้ปุ๊บก็จะตกเลยโอเคมันไม่ให้เกาะนะครับฉากไม่ค่อยให้เกาะดังนั้นก็ต้องเดินดีๆสวยนะดูเป็นดันค่ายกลนะครับที่มีกับดักด้วยนี่ไงมีหีบด้วยโอเครัดได้ไหมนี่ไงรัดลงมาเลยโอ้สุดยอดนี่ไงเปิดตูได้ละ
The flesh resides in society, while the heart yearns for the natural world. Such has been the way of the Kaidaharas for many generations. อ๋อคาเอเดฮาระฮิซามิจิกายอยู่บนโลกมนุษย์ใจมุ่งสู่ป่าเขาลำนาวไพรนี่คือสิ่งที่ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นของตระกูลคาเอเดฮาระของพวกเรา Kazuha, the future of this clan will one day be in your hands. When that time comes, remember to always stay true to yourself. I heard an old man say something about the Kaedeharas. Sounds like it might be Kazuha's grandfather. น่าจะเป็นท่านปู่คาซึฮะเอาอ๋อไม่ให้ปีนเลยนะครับต้องแบบกระโดดเอาอะนี่อีกอันนึง Listen carefully, Kazuha. A Kaidahara blade is not forged for the purpose of harming people. ไม่ได้ทำมาเพื่อทำลายผู้คนนะ2 อันละดาบของตระกูลไม่ได้ทำมาเพื่อทำลายผู้คนพี่ได้สงสัยนี่ไงจริงด้วยซ่อนกล่องเอาไว้ Father, what are you carving? It's a rock garden. I'm modeling it after the scenery I saw on my travels abroad. It'll go with my bonsai later. นี่คือฮิซามิจินี่คือน่าจะเป็นปู่คาซึฮะ Work has been so busy these years, I've barely had a moment to spend with my grandson. I hope he doesn't take after me. When he's older, he should get out there and see more of the world. I believe the other voice belongs to Lord Kazuha's father. Oh, I see. เก็บได้แค่2 อัน We have ventured into Lord Kazuha's memory. เก็บได้แค่2 อันต้องเอาไปใส่นี่ไงใส่ได้1แล้วก็ไปเก็บอีกอันหนึ่งมาอันนี้ต้องมีที่ที่เอาเครื่องรางไปวางอยู่ที่อื่นนั่นไงพี่เดชคิดว่าต้องไปอีกห้องนี่ไงห้องนิรนามอันนี้คือห้องที่ชื่อว่าสวนต่อสู้เปลี่ยนสีห้องนี้เป็นมอนสเตอร์ Allow me to strike first. Busted. I need to train harder. Things are about to get dicey. I won't forget this. Withdraw. I've lost. I must withdraw.
ใส่สีก็ไปห้องนิรนามห้องนิรนามต้องยิงมาเพื่อยังไงต้องยิงมานี่เพื่อยิงมาเก็บที่เปลี่ยนสีอันนี้บันทึกเก่าจนเป็นสีเหลืองวันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจฉันอดไม่ได้ต้องจดมันนายน้อยเมาเหล้านายน้อยไม่ถึงวัยจะดื่มเหล้าด้วยความไม่เข้าใจเรื่องเหล่านี้คิดว่าเหล้าในแก้วของบิดาเป็นเครื่องดื่มธรรมดาฉันเห็นเขาที่กำลังฝึกซ้อมการต่อสู้จากในส่วนที่ไกลๆคิดว่านั่นคือนายน้อยสิ่งที่คาดไม่ถึงคือเป็นนายน้อยไม่ผิดแต่เป็นเขาที่ดื่มเหล้าจนเมาเละเทะเขาทักทายฉันด้วยท่าทางที่กระฉับกระเฉงค่ะไม่ใช่เพราะใบหน้าที่แดงก่ำฉันคิดว่าเขาปกติดีการเมามายในยามพบค่ำของฤดูร้อนไม่ใช่เรื่องที่ไม่สง่างามอะไรแต่จากอายุของนายน้อยฉันยังคงนิ่งดูดายไม่ได้ตอนแรกฉันทำเป็นไม่เห็นแถมจงใจเดินอ้อมไปอีกทางเพื่อนำของไปหลังบ้านเพื่อทำให้เขาอึดอัดตอนที่ฉันทำงานที่อยู่ในมือเสร็จนายน้อยก็เมาจนล้มลงริมขั้นบันไดไปแล้วหาได้ยากจะได้เห็นเด็กที่โตเกินวัยเผยมุมแบบนี้ออกมาฉันและข้ารับใช้เก่าอีกคนนึงแอบช่วยกันอุ้มนายน้อยกลับเข้าห้องเตรียมชาแก้เมาและของว่างไว้ได้ยินเสียงบ่นพึมพำถึงท่านพ่อท่านแม่จากปากเขาอยู่ 2-3 ทีสีหน้ากับดูมีความสุขคงฝันถึงเรื่องน่ายินดีอยู่สินะนายน้อยที่รักท่านยังเยาว์วัยในวันข้างหน้ายังมีโอกาสให้ดื่มอีกมากมายนะน่าจะหมายถึงคาซึฮะเป็นน่าจะพูดถึงคาซึฮะโอเคเราต้องแก้พัซเซิลนี้เพื่อหยิบตัวสีแดงอันนี้คือโอเคนะครับอันนี้ก็ยิงมาพี่เดว่าอันนี้ก็ถูกแล้วนะฮะอันนี้เนี่ยต้องปรับมุมเงยมีการปรับมุมเงยด้วยจะให้ยิงไปที่อื่นเหรออันนี้ชี้ลงปรับมุมเงยอันนี้คือต้องยิงไปแค่นั้นเองนะฮะเสร็จปุ๊บอันนี้พี่เดชว่ามันเลงของมันดีแล้วและอันนี้ก็ยิงลงก็ถูกแล้วคือจริงๆเราปรับแต่งได้เลยนะอันนี้ยิงไปทางนั้นแล้วก็ยิงไปทางนี้ยิงไปทางโน้นอันนี้พี่เดว่าหมุนนิดนึงไม่ต้องพี่เดว่ายิงได้เลยป่ะยิงปั๊บเรียบร้อยเป็นสีแดงแล้วทั้งหมดก็ทำไปเพื่อไปที่ห้องนิรนามห้องถัดไปแน่นอนนี่ไงพี่เดว่านี้ถูกแล้วนะและพี่เดเชื่อว่าอันนี้มันต้องเป็นสีแดงแน่เลยอันนี้ก็น่าจะถูกแล้วข้างล่างมีอะไรอ่ะมีกล่องโอ้
นี่มันปราสาทพันปี มาผิดเรื่องหรือเปล่ามูซันหรือเปล่าถ้าไม่มีบันไดนี่แบบพวกนี้ปีนไม่ได้เลยนะฮะเก็บหีบสีแดงโอ้โหเดี๋ยวนะต้องทำขนาดนี้เลยแค่จะเก็บหีบนี้อันเนี้ยน่าจะใช่แล้วล่ะอันนี้ก็คือยิงไปหามันโอเคอันนั้นก็ใช่แล้วอันนี้ก็ใช่แล้วแล้วก็นี่มาจากอันนี้น่าจะต้องปรับมุมเงยได้ใช่ไหมล่ะนี่ไงจริงด้วยเงยเพื่อยิงไปอันนี้น่าจะได้นะอันนี้ก็น่าจะถูกแล้วลองยิงไปทางโน้นขึ้นไปไปถึงหรือเปล่านะนั่นไงปลดแล้วเรียบร้อยโอ้ยล่วงอีกแล้วล่วงง่ายมากทำทั้งหมดนี้แค่เปิดเอากล่องเท่านั้นเองนะขึ้นทางนี้สิจะ5 เพชรเท่านั้นเลยนะฮะพี่เดว่าน่าจะกลับไปที่สวนมันจะต้องมีที่เปิดประตูที่เรายังไม่เจอเนี่ยวางของสักการะ2/3มันต้องมีที่วางของสักการะอีกที่หนึ่งที่เรายังไม่เจอนะประตูนี้เราเข้ามาแล้วดังนั้นเราต้องหาที่วางของสักการะอีกอันนึงเรามองข้ามไปแสดงว่าตรงเมื่อกี้มันแค่ให้เราไปเก็บของเฉยๆแต่ว่าประตูทางไปต่อมันอยู่ที่นี่แหละของสักการะอันสุดท้ายที่ประตูแน่เลยตั้งใจฟังไปแล้วนี่เขาพูดเรื่องอาวุธนี่ไงขอโทษแล้วก็มันอยู่ตรงกลางอันนึงแล้วก็อยู่ข้างบนใช่ไหมที่เราวางไปแล้วเรามองข้ามนะจริงๆคือเก็บแล้วก็วางเก็บแล้วก็วางนี่ไงเปิดแล้วคาซึฮะThere you are. Huh? Where did you all go? This place is a maze. We all got trapped inside except for you. I've been stuck in this room the whole time and can't seem to find a way out. I have to say, this place looks a lot like my childhood bedroom. คล้ายห้องนอนสมัยเด็กเหรอ If this is your home, why would you be trapped here? Is the maze trying to keep you out? It appears that this whole maze is modeled after my family home. And all the conversations you heard in there are in fact words once spoken by my father and grandfather. You said that the maze is trying to keep me out. Indeed, I'm the only one unable to explore this place. I think these unusual structures are some kind of mirage.
According to what Kazuha said, all this seems to be constructed based on Kazuha's memory. But why should Lord Kazuha be the only one excluded? Maybe that comes from me too. To me, what is past is gone. Everything in the world is guided by its own rules, and as for people, we can never relive the past. I think that this belief is the reason why the Mirage was keeping me out. I can get behind that. It's a very sensible way of looking at things. All our thoughts have consequences. I don't consider it strange, and I don't think it's anything you should be worried about. We got in here by touching the bonsai, didn't we? So perhaps if we touch it again... อ๋อเข้ามาเพราะว่าจับกระถางเหรอ We're back! เรากลับออกมาได้แล้ว Hey, look! That whole mountain's changed completely. ภูเขาลูกนั้นเปลี่ยนไปแล้ว Wait. เอ๊ะ เหมือนกันเลย Everyone, I might have an explanation. The changes in the Mirage could be related to the bonsai. My father once mentioned that this pot was originally part of a collection belonging to my great-grandfather. Yet when our family fell upon hard times, my grandfather traveled far and wide looking for a way to save the clan. However, during that time, my great-grandfather became gravely ill. He knew my grandfather had no interest in bonsai, so before his death, he gave most of his carefully crafted bonsai away. This is the only one he retained. To hide the letter with that secret in it, right? Yes, and to give his son something to remember him by. My grandfather returned quickly as he could, but my great-grandfather had already passed away. They never got the chance to say goodbye to each other before the end. Eventually, he started to make his own bonsai. Unlike his father, he preferred arranging rock gardens instead of plants. อ๋อ ท่านปู่ชอบกระถางบอนไซที่เป็นหินผา Perhaps influenced by my grandfather, my father also took a liking to crafting bonsai. ของแต่งบ้าน Our courtyard was filled with all kinds of them. ว้าว สวยจัง And this flower pot was passed down to me as a family treasure. It's certainly no coincidence that it appeared here and became the entrance to the Mirage. It's almost as if it's giving me a chance to make up for past regrets. There was once a time when the Kaidaharas were an illustrious clan in Inazuma. After the Raiden Gokaden incident, our clan's fortunes took a turn for the worse. By the time of my generation, our downfall was complete. Later, I fled Inazuma as I didn't want to be arrested. With no one left in the Kaidahara clan, the authorities confiscated everything in our home, including this bonsai. Like my ancestors before me, I think I'd like to try it out for myself. Recreate a favorite scene from my travels and place it into this pot. Oh. Since the contents of this bonsai affect the Mirage, I'd at least like to try my hand at making something. But what style? Should I use plants for the bonsai like my great-grandfather? Or rocks like my father and grandfather? Perhaps a rock garden would suit me better. หินดูเหมือนจะเหมาะกับฉันมากกว่า So do you need any supplies to make this bonsai? I think I'll need a set of tools and some rocks that can be carved and made into decorations. Got it. We'll help you look. We might just get lucky. If the pot's here, then surely other stuff related to crafting bonsai can't be far away. I concur.
Lord Kazuha, take heart in your search, for my retinue and I shall help you retrieve your missing treasures. Thank you, everyone. อ๋อหินอันเงียบสงบซ้ายขวาตรวจสอบบริเวณรอบๆเพื่อหาไอเทมทั้งหมดว้าวพี่เดชสนใจคือแล้วจะขึ้นไปยังไงล่ะนะพี่เดชว่ามันต้องมีลมช่วยเดานะลองแล่นเรือทะลุไปก่อนนี่เป็นคลองเล็กๆมันต้องทำไว้ให้แล่นเรือผ่านได้นี่ I will have order. I'll settle this. Gotcha. Busted. Here comes the catch. Take it easy. นี่ไงหอยสัง Curses! Where did he leave the insignia? I can't just keep searching. It's getting us nowhere. I need to get to the next island. I can't leave Yakov on his own. ยาคอฟคือใครอย่างนี้คือเราได้1แล้วใช่ไหมถ้อยคำผู้บันทึกภาพนี่ไงได้ละ1ใช่ไหมภาพถ่ายที่ยังไม่ปลดล็อกว้าวนี่ไงบันทึกลับภารกิจเฮ้ยเดี๋ยวมีรูปด้วยเหรออ๋อ1/16นี่ไงได้มาแล้ว1มีทั้งหมด16อันก็จะปลดล็อกสกินครับเอ้ยไม่ยากแนะนำเกมเพลย์เครื่องรางพ้องสัมผัสอันเนี้ยธนูไฟแหละธนูไฟLet's go out and play. ต้องมีอีกจุดหนึ่งStabilize. Stand with me. Quietly now. นี่ไงลมเปิดหีบสมบัติใน45วินาทีเอ้า
have here? โอ้สำเร็จเพราะยังชั่วแล้วก็นี่จุดเทเลพอร์ตเอาละอย่างน้อยก็โอ้โหเมคานิกเยอะอยู่นะเอาจริง Got a problem? คือว่าแล้วมันต้องไม่ได้แบบให้เราปีนจริงๆนะครับเพราะว่ามันจะปีนลำบากมากนะGotcha. Quietly now. Game's up. Fun's over. นี่ไงเจอละก็คือให้ขึ้นมาเก็บอันนี้นี่ไงเครื่องมือแกะสลักหินคือมันอาจจะมีอย่างอื่นอีกนะครับแต่ประเด็นคือใส่หินเข้าไปในกระถางบอนไซโอเคกลับมาที่จุดวาร์ปยืนยันเปิดแล้ว Wow, it's a new place. As was the case last time, only Lord Kazuha is missing. Don't worry, leave it to us. เข้าด่านอีกแล้วสำรวจบริเวณรอบๆเพื่อค้นหาทางออกว้าวเพื่อจะบอกว่าไอ้ระหว่างทางเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างนี่ตรงนี้มันต้องมีอะไรไหมไม่มีจริงเดี๋ยวนะเมื่อกี้ปึ๊บไม่มีมันมีที่ไปต่อพี่เดชว่าข้างบนนั้นมันคงมีอะไรบางอย่างอ๋อมันสุดตรงนี้นี่หว่ามันให้มาแค่นี้โอเคเริ่มเฮ้ยแย่แล้วล่วงโอ้โหสองยิงหมุนไปนี่ยิงหมุนมานี่ยิงลงหมุน
โอ้โหอ่ะศาล1ศาล2โอเคเริ่มใช้เทคนิคของการหมุนฉากนะครับเริ่มใน1ด่านซ่อนอีกด่านหนึ่งเอาไว้เจ๋งดีนะเอาจริงๆทำดีอยู่นะครับนั่นต้องอันนี้ก่อนต้องเก็บอันนี้ก่อนโอเคนะครับอันนี้เรียบร้อยเอ้ยต้องเปลี่ยนสีไม่ใช่สีนี้ต้องไปหาเปลี่ยนสีก่อนรู้ละที่เปลี่ยนสีต้องอยู่อีกที่หนึ่งดังนั้นก็ต้องหมุนรู้ละอันนี้คือเพื่อมาหาที่เปลี่ยนสีน่าจะอยู่ข้างล่างนี่ไงได้เปลี่ยนสีเสร็จก็กลับไปหมุนฉากต้องตั้งใหม่ไหมโอเคไปเปลี่ยนสีก่อนเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้วยิงนี่ไงปั๊บได้ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นอยู่น่าจะอยู่ต้องหมุนโอเคสารที่วางอยู่ข้างล่างอันนี้วางอยู่แล้วนี่สารนั้นปั๊บมุ่งหน้าไปตามเส้นทางนี่เปิดประตูเป็นการคืนชีพศัตรูเหรอ This will do. Kazuha, you've come just at the right moment. Oh. What do you think of this rock carving? It's very intricate. I based it on a mountain scene I saw in a book. You know, there are nations in this world where the mountains reach all the way up into the clouds. If only I had the chance to see them with my own eyes. Father, you can go anywhere whenever you want. That's not true. Though the Kaedehara clan is far from what it used to be, I still bear all the same responsibilities as the clan heads before me. แป๊บนึงนะครับแป๊บนะครับ
แป๊บโอเค But then again, continuing in the way of our forefathers, sacrificing everything for our declining clan. But I don't understand. Kazuha, there's one thing I want you to always remember. พ่อคาซึฮะ Family ties are important, but you ought to not let them hold you back. โอ้นี่คือสำนักของคาซึฮะเหรอเนี่ย Family only exists because of the people in it. If we are unhappy, how can we hope to build a joyful one? The events of the past have had a profound impact on our family. But if you ever grow tired of this tedious life, just drop everything and go off on a journey. See the world. Remember. Yes, Father. โอ้เข้าโรงฝึกเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้สวยนะครับมีสวนนี่ใช่ไหมถูกแล้วนะโรงฝึกเฮ้ยไม่ใช่ผิดทางI've heard a lot about you, Mr. Kaedehara. It's my honor to meet you today. It is Kazuha's honor to duel with a military man like yourself. Kazuha, get ready. ซามูไรผู้มาเยือน Order guide. You can't move me! I need to train harder. ควบคุมอุปกรณ์เพื่อเข้าสู่แผนที่ใหม่พื้นที่ใหม่นี่ไงอุปกรณ์คนออกแบบนี่เก่งนะครับต้องคิดเยอะมากเลยนะในการจะออกแบบให้แบบทั้งสองด้านเนี่ยมันทำงานได้เป็นฉากน่าสนใจดีไม่น่าเบื่อดีงงหน่อยแต่ก็น่าสนใจดีครับไม่ใช่ดันเจี้ยนแบบเดิมๆใช้ได้นะนี่ไงนั่นแหละคว่ำเพื่อไปหานี่ไง2 อันเอามาใส่อันนี้มันต้องอย่างนี้แหละปึ๊บอยู่นี่สีแดงสีเขียวอันนี้ก่อนยิงพี่ได้เข้าใจละแล้วก็อันนี้มันแดงให้แล้วโอเคงั้นสีแดงเนี่ยยิงกลับมาหานี้เจ๋งดีนะไปได้2 อันนั่นแหละครบใช้ลมกลับขึ้นไปคว่ำฉาก
พี่เดชชอบนะพัซเซิลแบบเนี้ยชอบนะครับ มันกินเวลานะ แต่ว่าสนุกดีครับชอบนี่ไงกลายเป็นแบบซากปรักหักพังที่เปลี่ยนสีตรงนี้เลยเก็บแล้วเก็บอะไรต้องมาเก็บอันนี้อ๋อ2 อันว่ะต้องเก็บอันเขียวก่อนปะพี่เดชว่านะมันน่าจะอย่างนี้แล้วต้องอย่างนี้แล้วยิงมาจากอันข้างบนแน่เลยใช่คว่ำก่อนเดี๋ยวนะครับอ๋อนี่ไงเก็บแล้วก็ไปเปลี่ยนสีแท่นยิงอยู่ไหนแท่นยิงน่าจะอยู่เกี่ยวไหมนี่ไงปั๊บทีนี้เปลี่ยนสีเป็นเขียวก่อนแล้วพอยิงใช่ไหมก็จะมานี่ปรับมุมเลยยิงขึ้นไปแล้วก็มาทางนี้ไหนลองยิงสินี่ไงมันได้เลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บเสร็จปุ๊บพี่ได้คิดว่าเปลี่ยนสีแล้วก็มีสีแดงอันหนึ่งมันให้เราบินขึ้นมาดูได้นี่ไงคืออันนี้ปรับได้ไหมมันให้ปรับไหมต้องปรับอันนี้เอ้ยมันมีบันไดว่ะมันต้องมีอะไรสักอย่างยอมไหมไม่ถึงต้องหมุนอันเนี้ยเอ้ยจะมีกล่องอีกด้วยอ๋อกล่องอาจจะมาจากถ้าแก้พัซเซิลนี้สำเร็จขอหมุนก่อนถ้าลองยิงดิยิงหรือว่าไอ้นี่ก็ได้แค่หมุนนะไอ้นี่ก็ได้แค่เงยมันคือยิงลงกลางขึ้นมันได้แค่นี้แล้วก็ตรงมันได้แค่นี้เลยแต่นั้นยังไงเนี่ยก็ต้องหมุนฉากลองดูหมุนฉากน่าจะไอ้ที่หมุนไว้น่าจะไม่เปลี่ยนดังนั้นเรากลับไปกลับทิศก่อนเราจะต้องยิงมานี่ใช่ไหมนั้นจะต้องอันนี้ต้องหมุนนี้แล้วก็ที่ยิงมาน่าจะมาจากอันไหนอันนี้ยิงมาปุ๊บยิงมาหาไอ้นี่ต้องหมุนมานี่ปั๊บเก็บก่อนเรียบร้อยดังนั้นกลับไปยิงที่เซตไว้น่าจะไม่เปลี่ยนนะครับสวัสดีแคปคุงนะครับไป
วัสดีจ้าไปนี่ไปนั่นไปนู่นพี่เดว่าน่าจะเรียบร้อยนี่ไงได้แล้วห้องหมุนเพื่อวางศาลเจ้าใช่ไหมที่วางศาลเจ้าอยู่ไหน อ๋อนี่ไง1 2เรียบร้อยเปิดประตูไปลองดิไปได้เลยปะอ้าวไปได้เลยโอ้โหซากปรักหักพังอะไรเนี่ยแต่กล่องลอยนี่ไม่น่าใช่นะกล่องลอยนี่ไม่น่าเกี่ยวนี่มันเหวนี่ทำไมบ้านพังนี่ล่ะอ้าวนี่มาอีกแล้วเงา I'm sorry but I just don't understand Kazuha, have you forgotten our promise? You really want to give it all up? But even if we're having a rough time, you still have me by your side. Can't I be of any help? When you were my age, you were already helping grandfather out. Am I so incompetent that I'm a disappointment to you? Or... Kazuha! Now you're blaming yourself for all of this? That's why I failed you as a father. The Kaedehara clan has been paying the price for our past mistakes ever since your great-grandfather's generation. To this day, we have never fully recovered from it. Though we are a family of bladesmiths, you don't have to devote your life to the family craft. If a wounded animal wants to escape from a trap, it has to sacrifice the hind leg that was caught. You might think of this as a loss, but staying in the trap has far more deadly consequences. Enough now, Kazuha. As the head of the family, I failed to revitalize our clan. You never blamed me for not giving you the life promised to you by our heritage. เควสนี้นี่มันทำให้รู้เบื้องหลังของคาซึฮะเพิ่มขึ้นจริงๆนะครับเรียกว่าเนื้อเรื่องอยู่ในอีเวนต์เนี่ยโอ้โหบอกเลยเนื้อเรื่องมันดีนะ All these generations of suffering, let's end them today. From now on, live your life with no burdens. Don't worry. I'll carry the blame for abandoning our family business. Kageharu. Father, please don't. You should not be to blame for not upholding our family name. Even if that day comes, let me share the burden with you. Let's just wait and see. Sooner or later, I will have to lead the Kaedehara clan. เข้าโรงฝึกดูในแมปได้นะครับว่ามันไปทางไหนนะเพราะว่า Hey, think you're tough enough to go against me? No response. What's wrong? Scared? Did you really think it would be wise to pick a fight with the Kaedehara clan? There's more. I will have order. Finally, พุ่งไปตามเสียง The Kaedehara clan is no longer what it used to be. That's Kazuha's voice!
นี่ไงคาซึฮะนี่อ๋อนี่คือต่อแมปใช่ไหมอ๋อส่วนต่างๆที่เรามาไปแล้วโอเคBut why can't he hear us? Looks like it's just an illusion. This isn't the Kazuha who came here with us. เข้าไปในห้องสุดท้ายว้าวห้องสุดท้ายแล้วนี่มีการนำทางห้องสุดท้ายอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เปิดประตูเฮ้ยขาวดำหมุนมุมกล้องไม่ได้ Maybe if I were more adept in the sword arts, I'd be able to share my father's burdens. เหมือนเกมซามูไรที่เป็นภาพขาวดำช่วงนี้นะครับที่เป็นเกมอินดี้หน่อยนะคือเหมือนแบบเอาแนวคิดอันนั้นมาทำเลยนะเป็นขาวดำเท่ดิ This won't do. I'm getting distracted by family matters and making too many mistakes. แล้วทำไมถือพินล่ะI yearn to hear the song of nightingale. My patient ears ready to attend. A veil of mist obscures the western skies. Into its midst, a silver moon descends. เท่ดิ To know one is fighting a losing battle, and yet never once falter. This shall be my father's legacy. Thought we might find you trapped here again. Yeah, it seems those are the rules. We entered that maze in the Mirage again, but the scene was different this ที่เดิม time. เลย The mood was more deflated, and the place more humbly furnished. Yes, that makes sense. What you saw was the Kaedahara clan in decline. We saw you in the Mirage too, but you looked a little different than now. Indeed, I most certainly agree. Compared to the Lord Kazuha before us now, the mirage we saw appeared lost, with the burden of fate weighing heavily upon him. I can confirm that. His fate was a heavy burden indeed. That means I am older and wiser now. I'm sorry you had to see my less mature former self. For a long time after leaving Inazuma, I've lived the life of a drifter. But this is no bad thing, because I learned much from the experience. I wish that I could have met my past self too. If he saw me, I know that he would understand. Life is a long journey, and that's why I must travel far and wide. Just as I thought. The bonsai is the key to entering the mirage. Come on, let's continue looking for the rock garden. ฮะตรวจสอบเพื่อหาไอเทมทั้งหมดเฮ้ยยังมีอีกสุดจริงๆเข้าใจละที่น้องเลบอกว่าของคาซึฮะเนี่ยจะยาวคงหมายถึงอันนี้สินะพี่เดชนึกว่าหมายถึงเควสตำนานซะอีกแต่มันน่าสนใจมากเลยยาวจริงๆครับแต่น่าสนใจหีบอันนั้น
นี่ก็คือเกาะคาซึฮะสินะคือกลายเป็นว่าเกาะถูกแบ่งออกเป็นสำหรับของแต่ละคนใช่ไหมพี่เดชเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแน่เลย Busted. Get moving! Stabilize. Order guide you. นี่ไง It's all coming out now. หินกรวดสวนแล้วก็ได้เนี่ยตัวแปลงมาด้วยว้าวเพราะจากเดิมเกาะมันเป็นเกาะรวมๆตอนนี้มันเหมือนเนี่ยพุดดิ้งอายเนี่ยมันเป็นของคาซึฮะแล้วก็ตรงนี้มีฟาทุยแล้วก็พี่เดชเดาว่า broken eye กับ twinning eye เนี่ยน่าจะเป็นอันหนึงของซินหยานอ๋อน่าจะมีอันนึงซินหยานอันนึงโมนาอันนึงเป็นของฟิเชลแน่เลยชัวร์เป็นอย่างนี้แน่ๆเดานะครับเจ๋งดีว่ะการออกแบบครั้งนี้ถึงจะมาเป็นเกาะแต่ก็ไม่ได้เหมือนคราวที่แล้วที่คนคิดไว้ว่ามันคงเหมือนนะมาอีกแล้วครับ What's happened here? Everything is broken. Alas, the loftier the clan, the more devastating the fall. Broken into pieces and not a single soul around. This must be the way things ended. Come on, let's get moving. นี่อันที่3แล้วสินะสีเขียวเพลงเป็นเพลงจมแบบต่อสู้เลยฮะยิงไปนี่ยิงไปนี่แล้วอ๋อแค่ยิงเองนะไม่ต้องทำอะไรครับแล้วก็ใส่แค่นี้เองอ๋อเป็นแบบเกาะลอยเก๋ดีMaster, we're the only servants left. Are you sure about this? After we're gone, who's going to... Don't worry. I'll be fine. Your mother died early, and now that your father has left you... The Kaidahara clan has ultimately disbanded in my hands. But as my father said, I should not let life imprison me. Perhaps living the wanderer's life is what was meant for me after all. มิติที่แตกสลายคือเหมือนแบบคือคาซึฮะพยายามจะให้เป็นความผิดของตัวเอง They say that visions represent the Archon's gaze. But is being under an Archon's gaze really a blessing? I don't know. Maybe. Archon gaze blessing เป็นคีย์เวิร์ดหรือเปล่านะเฮ้ยเปลือกหอย I have traveled far and wide in Inazuma since leaving home and seen many new things along the way. Though material luxuries have not been a feature of my journey, it has yet been a rich and rewarding one, with the boundless earth and sky to call my abode, and all the wonders of nature as my partners in poetry. Wow. นี่ไงบทกวีเหล่านักเดินทางอ๋อนี่ไงนี่คือของคาซึฮะว้าวอันนี้จะต้องมาจากเควสแน่เลยว้าวนี่มีหีบด้วยอันนี้มีของด้วยเดี๋ยวนี้หีบมีแต่เพชรนะไม่มีของให้เลยใส่คือขึ้นชั้น2เหรอเหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่เพราะขึ้นไม่ถึงอ๋อต้องปีนต้นไม้โอ้โหขอบคุณนะ
เดี๋ยวนะแล้วจะขึ้นมาทำไมเอ้ยสวัสดีสวัสดี อ๋อไปทางนี้อ๋ออันนี้มันให้เรามาทางเข้าปั๊บไปไหนต่อไปนู่นอ่ะอ๋อมันต้องไปจากทางนั้นเราไปผิดทางเมื่อกี้โอ้โหอ๋ออันนี้มาถึงเรื่องราวตอนที่เดี๋ยวในหน้าอะไรอ่ะเดี๋ยวแล้วนี่ล่ะอ้าวเราไม่ให้ทำอะไรเลยเหรอคือมันเหมือนให้เราไปเลยแต่จริงๆแล้วตรงนี้มันอาจจะมีของเดี๋ยวนะเราต้องเก็บก่อนสิแหมหลอกให้เรารีบไปอะไรไม่รู้แหละเก็บก่อนอ่ะอันนี้ก่อนยิงให้เปลี่ยนสีนั่นไงมันต้องเก็บอันนี้ปั๊บอ่ะเก็บเสร็จปุ๊บเปลี่ยนสีแดงเสร็จนี่หมุนยิงเก็บอันนี้ปั๊บตายอ้าวอีกอันน่ะอ๋อคือเดี๋ยวเราต้องมาทำอยู่ดีพี่ได้รู้ละมันต้องไปเก็บอีกซองนึงจากที่อื่นลุยนี่ไงอ๋อก็คือให้กลับมาอยู่ดีอ๋อนี่ไงมันนำทางด้วยตัวนี้โอเคใส่เปิด I know very well why people resist against the vision เอาซีรีส์มานำทางให้ละ Ambition is our power in its rawest form ใช้ทุกเครื่องมือเลย We cannot live without it โอเครู้แล้วแค่ยิงนี่เขาไปด้วยเลยนะเขาไปด้วยเลยเขานำทางให้เลยนะครับกลัวผู้เล่นงง When no other option remains I will leave เอาชนะทหารตามคำสั่งล่าวิชั่นอ๋อนี่ไงทางนี้นี่คือแบบความทรงจำเควสยาวมากเลยครับเดี๋ยวนะน้องเรย์บอกเควสยาวมากเดี๋ยวอ่านไม่ได้แล้ว The Almighty Shogun is holding a duel before the throne. Unauthorized personnel are strictly forbidden from coming near. นี่คือเรื่องราวทั้งหลายนะที่แบบเกิดเหตุจนทำให้คาสึฮะต้องหนีไปเดี๋ยวนะน้องเรย์บอกว่าเควสยาวมากเลยครับแบบต้องมีเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์เล่นเราคงรู้เรื่องราวตัวละครในกิจกรรมกันทุกคนน่าสนใจมากเลยยกนิ้วให้คนทำฉากดูสร้างสรรค์มากโอ้ใช่เลยเห็นด้วยอ๋อไปตรงนั้นต่อสะพานก็เกิดขึ้นมาต่อที่มันเปิดเผยเรื่องราวเบื้องหลังคาซึฮะนี่ตรงนี้โอ้
อ้นี่ง่ายขอบคุณนะว้าวโคตรเจ๋งนี่คือเลือดของชินโนบุจะไม่ต่ำไปกว่า20นะครับเราทำให้เราเห็นว่าเราไม่ต้องห่วงเลือดชินโนบุนะแค่ถ้าไม่เอาน้องมาลุยฟิลน้องก็ไม่เป็นไร This is order. I must withdraw. Busted. Things are about to get dicey. The life of a wanderer is full of hardships. I have asked myself these questions many times. Should I go? อ๋ออันนี้เป็นดันแบบสู้รัวๆเลย Where to? And by what means? My blade. Bring it on. There's more. Quietly now. Truth hurts. โดนขังยิงโหมีเล่นมุกอย่างนี้ด้วยนะโอ้โหอันนี้เป็นยิงได้แล้วยิงน้องไปเก็บโอ้โหน้องมีพลังน้องมีห้อยปลาน้องคือสามารถทะลุได้หมดเลยนะฮะเซเล่เก็บทั้ง2อันไว้นี่ไงเอามาใช้ตรงนี้ต้องสู้กับอันนี้น่าจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ I will have order. Our bond is strong. Busted. Game's up. Game's over. Cut down like this. ใส่เรือขึ้นเรือหนีโอ้โหโอเคเจอหีบนี้นี่แล้วน้องก็หยุดละเรียบร้อยขอบคุณมากนะเซรี่ Kaidahara, that's you, right? Get on board, I'll get you out. But why are you helping me? I'm a wanted fugitive. Obviously the Yashiroka... An anonymous financial sponsor wants you to get out safely. อ๋อมีการหลุดปากพูดเหมือนกับสำนักยาชิโร่ช่วยให้คาซึฮะหนีออกไปได้หลังจากมีเรื่องคำสั่งล่าวิชั่น But there's only so much they can do. After this, you'll be on your own. My grandfather once traveled to Liyue, while my father read about Mondstadt. But where is the right place for me? ขึ้นเรือแต่เราไม่ต้องขึ้นเราไปทางนี้ The นะมิ sky's ติ getting dark. It looks like it's going to rain. Stop! I'm warning you. Do not attempt to resist. Oh, really? Will the rain ever stop? Confess! I need testing. Formation! Soldiers, quick! Solidify! Our bond is strong. Out of my way. This is order. Soldiers, quick! Busted. I've lost. Teach me a lesson. Gather, watch your step. Stand with me. I dare you. Show me what you've got. Order guide you. Things are about to get dicey. Hey, buddy. You okay? Need a ride or something? ซีเดรกอ๋อนี่ไงมาเจอเป่ยโต Pirates? You could call us that. So, you coming or not?
ที่สุดก็จะมาเจอกับเปยโตนะฮะการเดินทางของคาซึฮะขึ้นเรืออัลคอร์โหสุดๆจริงๆเนื้อเรื่อง It's the Alcor! Oh, and look, Kazuha's over there. Kazuha! We found you! Good timing. I was just reflecting on my life so far, and I think I'm all up to date. So, what do you think of the Kaidahara clan's bonsai? ดูเก่าแก่และมีความหมาย Old things often carry around some form of regret. The Kaidahara clan is no exception. But that's okay. Partings produce reunions. If not at home, then in a distant land. Oh, this mirage is quite fascinating. It presents life like a stage play, with each scene more captivating than the last. นี่คือละครชีวิตจริงของคาซึฮะเลย They say that astrologists have seen it all. So if this mirage intrigued you, that says it was a worthwhile encounter. How fares thy mood? Main Fräulein inquires as to your present well-being, Lord Kazuha, hoping your heart is not too filled with sorrow. ฟิเชียลเป็นห่วงนะครับว่าหวังว่าเธอจะไม่เสียใจเกินไปนะ There's no way anyone could be cheerful after reliving all that. You have a point. Thank you all for your concern. Fortunately, all those things are past and gone now. When I first saw this bonsai, I thought of the possibility that I needed to wait for you. There was supposed to be a dead plant in that flower pot. However, there was nothing there. While we were separated, I had a lot of time to reflect. I think I finally understand now. The mirage is me. The empty flower pot represents the state of my heart. When the heart is clear, the world is too. And when the heart is unladen, the same is true. Clear and unladen. That describes how I feel right now. ความบริสุทธิ์และความว่างเปล่าคืออารมณ์ของฉันในตอนนี้ Although I would not say there are no regrets in this. To be unladen is also to be empty. That's why this bonsai appeared as part of my mirage. It gave me a chance to fulfill my wishes. I never realized that deep down in my heart, I also wanted to make my own bonsai. Perhaps this is what it really means to keep Kaidahara traditions alive. Have you finished doing what you wanted to do, Kazuha? Yes, you could say that. You saw my past self and said goodbye to him. Only when you witness my whole story does it become truly consigned to history. What really matters in life is not how strict we are with ourselves, but the connections we make along the way. There's no future for those who linger on the past. So please believe me when I say that I've already come a long way, and I intend to go further still. I will always treasure your support. สวยงาม I often travel during storms, which means my eyes are often blinded by the rain. Many times, I couldn't even see what was right in front of me. One day, I finally reached the top of the mountain. I looked out with the clouds beneath my feet and only the gentle breeze murmuring in my ears. The highest mountain is a clear and enlightened heart. Here, there is no self, no hatred, no regrets, and no desires. Let's embark on a journey, for I am the breeze. We will meet again, no matter how far along the road. Life has just begun, and maybe the whole world can be my home. It's been a long trip today. Paimon's getting kind of sleepy. Everyone must be exhausted. Let's call it a day.
ไปพักผ่อนกันเถอะ What's wrong? You... Nothing. Perhaps today's arduous journey is making me feel slightly out of sorts. Main Fräulein, are you all right? Oz, curb thy curiosity. Yes, Main Fräulein. แยกย้ายกันไปพักผ่อนนะ I'll see if I can find something for us to eat. Go ahead and rest if you're feeling tired. But anyone who's up to it is welcome to help out. I'll help. Oh, me too. Everyone's volunteering to help. Maybe we should too. ถ้างั้นฉันกับไพมอนก็จะไปช่วยเธอด้วยนะ Whoa, hey! Her Highness looks kinda gloomy. Mona, you two seem close. Why don't you keep her company for a while? โมนาเธอช่วยดูฟิชเชลหน่อยสิดูเขาจะกังวลใจยังไงอยู่นะคือฟิชเชลอาจจะคิดเปรียบเทียบกับประวัติของชีวิตตัวเองก็ได้นะครับพอเห็นได้เชนชีวิตของคาซึฮะ You noticed it too. I was going to bring it up with you while we were preparing the food. In that case, yes, just leave it to me. เดี๋ยวฉันไปดูแลเขาเอง All right, we'll prepare the food. เหมือนเพื่อนที่มาเที่ยวด้วยกันจริงๆนะ Yep, this should be enough. We can grill these. Next time we pass by one of those abandoned campsites, I'll see if they have a cooking pot. We'd have some more variety then. Wow, that's such a nice idea. You might not be a chef, Shinyan, but you sure do know how to keep the diners happy. Oh, shucks, Paimon. It's no big deal. Just doing what I can. Even the crewmates of the Alcor consider Shinyan someone they can rely on. We feel the same way about you too, Kazuha. We sure do. Well, then, as a trusted friend, I have something I'd like to talk about. From what you've been saying, that miraculous mirage seems to have been based on my life story to date. It felt just like a dream ค to วาม me. ฝันฉากหนึ่งของฉัน In other words, you've always wanted to make your own bonsai? Could that be it? All that was a means of granting me something I wished for? And since this happened to me, does that mean it could happen to everyone else too? ซาซาบอกว่ามันเกิดขึ้นกับฉันนะมันอาจจะเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนได้เหมือนกันนะก็เช่นซินหยานโมนาแล้วก็พิเชลนั่นเองนะฮะอาจจะมีดันเจี้ยนแบบนี้แหละโอเคพอเข้าใจแล้วล่ะแต่ทีนี้คือแล้วนักเดินทางล่ะโอ้โหอยากให้มีบ้างจังเลยนะ I agree, but I wonder whose Mirage we'll encounter next. ในแชทนะครับน้องเรย์บอกว่าอยากรู้ในเรื่องของโมนากับฟิสจังจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ตอนท้ายไหมนะนั่นน่ะสิเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับพี่เดทไม่ได้ไปดูครีเอเตอร์คนไหนเขาทำอันนี้เลยพี่เดทก็เลยสดใหม่มากกับคอนเทนต์อันนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ดูมาก่อนก็รู้สึกว่าดีแล้วนะสนุกจริงๆนะครับ I'm actually kind of looking forward to my own Mirage if it's a dream come true like you say. Wait, you actually want something like this to happen with you too? Oh, heck. Any Mirage to do with me would probably be music related. It'd be a good chance to showcase a few tunes. ขอให้เป็นเรื่องเกี่ยวกับดนตรีนะ You mean you'd want to do a performance in there? Why not? I don't think any self-respecting musician could stay silent on these islands. Just look at this place. So much confidence and optimism. Shinyan rocks! Oh, Traveler, Paimon wants to try some of the fruit growing on that cliff over there. Let's go pick some. อ๋อรู้ละไพมอนอยากจะให้เราไปใช้โทรศัพท์คุยกับเบนติแน่เลยเธอสองคนยุ่งไปก่อนนะใช้ไปเป็นเพื่อนไพมอนไปคุยกับเบนติไปยังที่ซ่อนเพื่อติดต่อเบนติไม่เห็นต้องไปยังที่ซ่อนหรือก็บอกเพื่อนๆก็ได้มั้ง So, those strange houses today, huh? And, a mirage bonsai? Oh, basically lots of weird คือ stuff today. เดาได้เลยว่าอลิส Do you think we should tell Venti about it? อลิสเตรียมเรื่องนี้ไว้ให้กับพวกเรานะครับน่าจะเป็นเรื่องที่จงใจสร้างไว้ให้เลยแหละ
อ้าวไม่รับสาย There's no answer. ไม่ควรเป็นอย่างนี้นะ Maybe he got distracted. Or he forgot to bring the bomb to his performance. Maybe we พรุ่ง should นี้ค่อย try ติดต่อเขาใหม่ contacting แล้ว him กัน tomorrow. คือเวนติก็คงไม่อยากบอกหรอกว่ามันเป็นอลิสเตรียมมาให้พวกเราได้สนุกสนาน Traveler, นะ Paimon. So here you are. Mona! Are you all done chatting with Fischl? Close enough. She was a little downcast. I think Fischl has been very excited about this trip from the start, but I have a feeling she doesn't want to see her อ๋อ own. เขาไม่อยากเห็นมิติมายาของตัวเอง คงกลัวว่าชีวิตในวัยเด็กจะโผล่มาแน่ๆเลย Why? It seems like this would be the kind of thing she really enjoys. I'm not sure at this stage, but I'll keep an eye on her. There's something else I wanted to tell you. I tried performing a divination again on the beach. My scry glass was still blurry, but ทำนาย I ไม่ felt ได้ a force coming from within. I มี couldn't พลัง see บา its งอย่าง exact position, but I knew that it was changing. How could you tell that if you couldn't How can I explain this concept to non-experts? Oh, I know. It's like we're sitting in a room and there's a crack in the walls. We don't know where it is, but everyone can feel the wind rushing in. Not only that, but the room is getting colder. Oh, Paimon gets it now. So you want to find where that crack is, right? You could say that. I need to see the crack first before เจ deciding อร what อย to แต do กให้ได้ก่อน next. When we set foot in this picture-perfect place, I never would have imagined we'd be dealing with such a mystifying occurrence. รู้สึกเป็นยังไงบ้างล่ะ Fine, I suppose. I could use some help, though. What do you need us to do? Nothing, actually. What? Are you underestimating us? Oh, no, I just realized that although you never talk much, you do so much for us all, quietly in the background. You're the companion everyone needs. I think we're all very relieved to have you here. เขาบอกว่าดีใจที่เราอยู่ที่นี่นะครับโอ้ขอบคุณนะโมนา Well, I know putting high expectations on you might give you some unwelcome pressure, but I like to think an astrologist's observations can yield insights outside the night sky alone. So, you just wanted to compliment us? Oh, I was simply stating facts, not complimenting anyone. That you're actually complimenting someone? Oh, stop smirking at me. I told you, it was an objective evaluation, not a compliment. Not... I'll keep observing the stars. Stay in touch, traveler. โอเคสุดๆไปเลยครับเอ้ยเปิดเลยอ๋อเป็นรูปคาซึฮะนั่นเองใบไม้นั้นก็คือใบไม้เป็นตัวแทนคาซึฮะนี่แล้วก็มีตัวซองด้วยอุ้ยภาพสวยมากครับภูผาควันสาราหมอกสำรวจเบื้องต้นของภูผาควันสถานการณ์ท้าทายลดช่วงเวลาคูลดาวน์โอเคมันคงเป็นการท้าทายอะไรสักอย่างนะอันนี้ขับเรืออันนี้น่าจะเป็นของซินหยานดนตรีอันนี้เหรอของฟิเชลขนนกอันนี้ของโมนาดวงดาวรู้ละชัวร์ซินหยานวันถัดไปนะครับฟิเชลโมนาแล้วก็เนี่ยคือตัวแทนของ4คนเพื่อนเราแล้วก็เรือก็น่าจะเป็นตัวเปิดแล้วก็เปลือกหอยเนี่ยอันนี้คือเปลือกหอยที่ตามแมปส่วนอันนี้คือเปลือกหอยของตัวละครอันนี้คาซึฮะอันนี้ต้องของซินหยานของฟิเชลและของโมนารู้ละที่ท้ายดันเจียนของแต่ละคนจะมีเปลือกหอยอันนึงให้กดเพื่อเก็บอันนี้นะครับโอเคอันนี้เป็นตัวรับรางวัลโอเคอันนี้คือถ้อยคำบันทึกภาพเนี่ยต้องสำรวจเกาะนะครับส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวไปเล่นขับเรือใช่ไหมครับและอันนี้น่าจะเป็นท้าทายอะไรสักอย่างเนี่ยการสำรวจเบื้องต้นเนี่ยอะไรเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับปลดปล่อย flowing leaf slasher นะครับก็สนุกสนานมากวันนี้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ยังไงก็คิดว่าโอ้โหคือไม่คิดเลยว่าจะใช้เวลาขนาดนี้นะพี่ได้นึกว่าแบบชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะพอจะจบได้แล้วก็
ถือว่าเขาเตรียมการมาเนี่ยให้เล่น40วันครับไม่ได้ให้เล่นวัน2วันนะ ก็สนุกสนานมากนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาชมกันนะฮะทั้งชมสดแล้วก็ชมย้อนหลังนะครับน้องเรย์บอกว่าดีนะที่เกาะอยู่ทั้งแพทก็ค่อยสำรวจไปใช่แล้วครับโอเคไงวันนี้พี่เด็กคงจะไปพักก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เรามีโอกาสเรามาเล่นโดยเฉพาะเนื้อเรื่องเนี่ยอยากจะเล่นเก็บไว้ในสตรีมนะครับส่วนในการทำเคลียร์เควสเรียกว่ามินิกิจกรรมมินิของอีเวนต์เนี่ยหรือการสำรวจเกาะเก็บหอยเนี่ยไม่แน่พี่เด็กอาจจะไม่ได้สตรีมเดี๋ยวไงขอคิดอีกทีก่อนนะครับแต่เนื้อเรื่องหลักของตัวละครในอีเวนต์นี้เนี่ยจะเก็บไว้ในสตรีมเอาไว้ดูย้อนหลังด้วยสนุกดีเนื้อเรื่องดีมากๆเลยเราจะได้ดูเนื้อเรื่องของฟิชเชลซินหยานและโมนาที่ไม่ได้อยู่ในเควสเทพเจ้าหรือเควสตำนานมาก่อนนะครับสนุกจริงๆโอเคไงวันนี้ขอบคุณนะครับบอกเลยว่าอย่า ขอบคุณมากเลยแล้วพบกันใหม่ในสตรีมหน้านะครับสวัสดีครับ